Nabi Muhammad, Nabi nyang akhé jameun. Mulia até Allah ka geucinta. Beuna tasayang, tacinta keu Rasulullah. Geumanoe dara bak geupeutheun agama. La ilaha illallah, Muhammadar Rasulullah. Nabi Muhammad utusan Allah. Nabi Muhammad geunaséh Allah. Mari tacontoh akhlak teuladan Muhammad Nabi mulia. Tanyoe tapuja Allah, tacinta keu Rasulullah, serta mandum ulama nyang mulia Nabi mulia, geubantu tangan sayang, geupeujuang agama, umat Islam seluruh dunia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dul amin. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa dhukhrina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faqala subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'itstu liutammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul habibul karim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Buat langkah nyang peurtama, mari kheueh banmandum jeunèh pujoe tanyoe puwoe keu Po teu Allahu Rabbul Ghafur, nyang seunantiasa mencurahkan rahmat dan nikmat-Nya keu geutanyoe banmandum. Seumoga deungon rahmat dan nikmat nyang ka neubri lé Allah keu geutanyoe, jeuet tangui dan jeuet tamanfaatkan oleh geutanyoe di dalam keuhidupan geutanyoe nyang serba singkat di ateueh peurmukaan donya nyang fana nyoe. Artinya, saban-saban tanyoe tamah, andai kata na keukurangan, pun saban-saban tanyoe peurbaiki. Bila mana na keusalahan dan keusilapan nyang mungken pernah teujadi dalam keuhidupan tanyoe pada watée nyang ka beurlalu. Di likot nibak nyan, Seulaweuet meutangke deungon saleuem saban sabe tanyoe peusampoe dalam leumong Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta seluruh sanak famili handai taulan Baginda Rasul, nyang malam nyoe geutanyoe peurayeuk keulahiran droeneuh nyan. Seumoga deungon geutanyoe tapeurayeuk keulahiran Baginda Rasul, akan meutamah rasa cinta geutanyoe keupada Rasul, akan meutamah rindu hati geutanyoe untuk menggapai syafaat yang disiapkan oleh Baginda Rasul kelak di Yaumil Qiyamah. Allahumma yassir lana syafa'atan Nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, neubi kemudahan bagi kamoe, neubi jalan nyang termudah untuk kamoe raih dan kamoe gapai syafaat daripada Baginda Rasul. Juga dilikot nibak nyan, rahmat dan sejahtera kepada banmandum para alim ulama, baik mutaqaddimin, mutaakhirin, serta ulama'uz zamaniyin. Salam takzim nyang cukup lambong kepada bandum-bandum gurée-gurée, abon, walid, abia, abati, walidi, dan hormat takzim kepada Teungku Geuchik, Teungku Imum Manasah, tokoh-tokoh masyarakat, tuha beuet, tuha pakat, cerdik pandai, dan banmandum ureuëng-ureuëng nyang geupeutuha di dalam gampông nyoe. Hana tuwoe dan hana tuwoe rasa hormat lôn tuan kepada aneuk-aneuk muda, baik nyang selaku ketua pemuda dan anggotanya, dan juga selaku panitia pelaksanaan acara Maulidin Nabi nibak teumpat nyang mulia nyoe. Mudah-mudahan amal geutanyoe menjadi satu amalan yang makbul di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hana kureueng rasa hormat kepada banmandum para jamaah, tuha dan muda, umi-umi, abu-abu banmandum, aduen, cupo-cupo nyang ka beuhadir, adoe-adoe nyang ka na nibak teumpat nyang sangat mulia nyoe. Malam nyoe, geutanyoe tasambot, tapeurayeuk ataupun taperingati keulahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungken bukon bak teumpat tanyoe mantong geupeugét acara nyang lagée nyoe. Jai that-that teumpat-teumpat nyang laén nyang geupeugét acara peringatan Maulidin Nabi. Akan teutapi, bila tanyoe tareunung bahwa hampir tieb thon rata gampông seulalu geupeugét peurayaan Maulid Nabi. Namun sayang kadang-kadang, abéh Maulud ka abéh, seuleusai Maulid, seuleusailah sudah. Abéh dakwah, abéh masalah. Meunyoe beurokon sigohlom dakwah i meulasah, ureuëng seumbahyang limong droe, abéh dakwah teutap limong droe. Meunyoe beurokon sigohlom dakwah, jamaah di meulasah cuma Maghrib ngon Isya, abéh dakwah teutap cit lagée nyan. Artinya, nilai dakwah nyang kadang-kadang uroe nyoe taanggap sebagai seruan, tapi tanpa tasadari lé geutanyoe, dakwah nyang geutanyoe keureujakan seakan-akan hanya sebagai hiburan. Nyoe nyang sangat disayangkan. Padahai, jameun geupeugét Maulud, tujuan banyak untuk membangkitkan dan memotivasi umat Islam. Jauh óh lheueh wafeuet Baginda Rasul, óh lheueh neuwoe Rasulullah bak Allah 600 thon leubeh kureueng, keuadaan umat Islam watée nyan ka kacau miet. Umat Islam watée nyan hana lé beusatu dan hana lé kompak. Nyang kaya pike keu urusan harta. Nyang peujabat dan pimpinan raja pike keu urusan keukuasaan. Meunan cit ureuëng-ureuëng nyang papa sibok bak pike keuuntông droe. Sehingga agama meuteumé bayeue. Nyang pike keu agama cuma sidroe dua di kalangan para ulama. Dalam kondisi nyang lagée nyan, dalam keuadaan nyang kacau lagée meunan, beudôh sidroe raja Genghis Khan jak prang nanggroe Islam, saboh-saboh nanggroe Islam takluk. Saboh-saboh nanggroe Islam tunduk di bawah kepemimpinan Genghis Khan. Maka watée neukalon lé para ulama, neukalon oleh Abu Said Kaukabari, kondisi umat Islam makin treb makin reuloh. Teumotivasilah droeneuh nyan untuk neupeugét peurayaan Maulid. Neupeugét Maulud. Neuundang para ulama untuk geuceurahkan, geudakwah, geuceuritakan teuntang risalah nubuwah, risalah nabawiyah, teuntang proses keulahiran Nabi, proses peujuangan Nabi, dan peue peunderitaan nyang geualami oleh Nabi dan para sahabat. Pakriban para nabi, pakriban Rasulullah dan para sahabat neurok ie mata dan neupeujuang agama Islam di ateueh peurmukaan donya nyoe. Maka watée neudeungoe nyan oleh umat Islam bak watée nyan teuseuntuh dan teureunyoh, mandum weueh, mandum klik. Lheueh dakwah, teuingat keulayi keu seujarah peujuangan Islam, weueh banmandum, sehingga terpompalah seumangat umat Islam. Watée nyan beudôh Sultan Salahuddin Al-Ayyubi neupeusaho bina umat Islam dan neureubot keumbali nanggroe-nanggroe Islam nyang ka jipeutalu Genghis Khan. Bahkan sesudah perayaan Maulid, Sultan Salahuddin Al-Ayyubi mampu geutaklukkan Konstantinopel. Nyoe nyoe hikmah terbesar dalam perayaan Maulid. Bukan hanya sekedar hura-hura uroe nyoe tanpa alasan. Peugét Maulud kon untuk meuhayeue-hayeue. Tanyoe ladôm uroe nyoe meuhayeue-hayeue nyoe nyang cukup paloe ka. Soe teungku di bak pula. Mantap. Peue nyan nyang bèk lagèe nyoe. Nyoe nyang le that-that kau. Seakan-akan media dakwah adalah media hiburan. Masya Allah. Nyoe pikiran nyoe nyang peureulèe tarubah di geutanyoe uroe. Dan kondisi nyang sama uroe nyoe taalami lé geutanyoe kaum muslimin. Kondisi sigohlom terjadinya perayaan Maulid uroe nyoe terjadi sebagaimana yang ka geugambarkan lé Rasulullah. "Sayati zamanun ala ummati," akan teuka saboh zameun di ateueh umat lôn. "Yusyiku an tada'a alaikumul umamu kama tada'a akalatu ala qas'atiha." Akan trok saboh zameun di ateueh umat lôn, kondisi umat lôn peureuseh lagèe makanan dalam hidangan. Makanan lam tabak, makanan lam tabeusi, bukan tabeusi, tabak, inoe pun na. Oh, pokok jih peue nyang peue-peue. Dalam talam, peureuseh lagèe makanan dalam hidangan. Nyang timu laju keunan, nyang di barat tungkong keunan, nyang di barôh sunoh keunan, nyang di teungoh pih mamoh keunan. Meucalut-calut, meucalut-calut. Maka uroe nyoe kheueh nyang tarasakan lé geutanyoe persis hana jiôh berbeda dengan gambaran nyang geupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Neutanyong lé para sahabat, "Amin qillatin nahnu yauma idzin ya Rasul?" Peu kheueh kamoe tiek watée nyan ya Rasul? La, hana. Gata ramé. Bal antum katsir, geupeugah Nabi. Gata ramé. Islam uroe nyoe agama mayoritas. Di antara sekian ratus miliar populasi penduduk dunia, Islam merupakan agama terbesar dunia. Hadirin, "Walakinnakum ghusa'an ka ghusa'is sail." Tapi gata persis lagée keuboh dalam ié. Ho mantong nyang ipot lé umbak keunan gata tatajô watée ka meutamon bandum ibeudôh geulumbang geurubong lé jakat peue lé. Keuboh nyan ancu meukeupéng-keupéng. Persatuan umat Islam hilang, hancur berkeping-keping. Uroe nyoe diprang geutanyoe tanpa sadar kaum muslimin. Rata sagoe. Persis lagée makanan dalam hidangan rata sagoe iprang. Dengan segala macam cara diprang Islam. Baikkah itu peperangan budaya, baikkah itu peperangan akidah. Nyoe nyang iprang geutanyoe uroe nyoe. Iprang segala bentuk, segala lini geutanyoe uroe nyoe iprang. Gata sagoe tadu, gata sagoe tanyoe, tanyoe ipok. Rot budaya tanyoe uroe nyoe ka mulai leumoh. Tanyoe Aceh khususan. Persoalan budaya makin treb makin gadôh. Iprang. Iprang pada masalah akidah. Uroe nyoe persoalan akidah bermacam-macam ka trok. Nyoe peperangan nyang tahadapi tanpa sadar geutanyoe. Hadirin, sangat disayangkan bila uroe nyoe mantong geutanyoe nyoe beragama, tapi baki singoh aneuk cucoe geutanyoe akankah jimeugama saban lagée agama geutanyoe? Boleh jadi Islam na jaminan kekal di permukaan dunia. Tapi hana mustahil Islam gadôh bak gampông geutanyoe. Bila uroe nyoe prang nyan tanyoe talot, ci neugeue akidah prang uroe nyoe. Macam ka na aliran. Macam ka cukup. Uroe nyoe, lôn tuan, meunyoe lôn tuan jak dari ujong timu sampai ujong barat. Na aliran uroe nyoe wilayah Kudeh Barat Selatan nyang mulai ka iteumé, tapi teumakot ibacut. Model ureuëng seumbahyang hana pakai tunyang. Nan tu'oh mak. Ai nan tu'oh. Hana. Bék lé keunan na deuh tulông. Ha, hana meujarak lom na deuh. Ya, keunoe na duek ngat ramé sayang bak padub droe sagai. Nyan bak. Uroe nyoe ka na aliran seumbahyang hana pakai tunyang. Artinya, seumbahyang sebagaimana tanyoe lahé keunoe u alam donya. Lahé u alam donya hana taba sapeue, artinya geutanyoe teulanjang. Maka seumbahyang uroe nyoe hanjeuet pakai donya, bajée donya, bina. Kupiah donya, bina. Bajée dalam donya, geuseh. Ija krôb donya, bina. Di dalam nyan donya, bina lom. Sembahyang dalam keadaan telanjang. Teulhom mak sembahyang. Teulhom. Ui, teulhom. Rugi. Hai, cit, cit, hai, dah kerja sembahyang ni. Sembahyang teulhom, masya Allah. Ka jeuet lah meunyoe rukuk. Nyoe sujud pakri. Nyang aneh, lagèe nyan aliran na u likot, nyoe nyang cukup brat aneh. Lagèe nyan tuwoe aliran na u likot. Alèh putra aneuk galak. Subhanallah. Dan na lom uroe nyoe masalah. Nyoe bak media-media sosial kita. Nyan tu'oh media sosial. Hai, pacé boh. Eh? Peue lom nyan WhatsApp. Nyan tu'oh hana. Neuteubiet pada TV sigoe-goe. Ka. Uroe nyoe ka trok lom peureute-peureute ureueng sibok ngon mak Nabi, ayah Nabi ho. Ka lheueh timbul seupukon pengajian, ka lheueh peugöt seminar. Mak Nabi, ayah Nabi pulang neuraka peue? Nyoe ka na nyan. Mak Nabi, ayah Nabi, pulang neuraka, pulang syeuruga. Hireuen lôn. Keupeue jak meurusan keu mak Nabi ngon ayah Nabi? Nyang peureulèe tatanyong nyan ma droe ho. Rasulullah ureueng maksum. Assalamu ala Zainal Anbiya. Assalamu ala Azkal Azkiya. Nabi nyoe bersih. Bersih zahirnya, bersih batinnya. Bersih daripada kotoran, bersih daripada dosa, maksum, hana meututoe Rasulullah. Bahkan dia geupeugah lam Barzanji, "Kamiskin wa tibi." Bèe Rasul saban lagèe bèe Rasul bèe kasturi nyang geujeuet lé Siti Aisyah. Akhé geuwoe Rasulullah siat lap sabé tuboh geuh, kareuna tuboh Rasul watèe meuruoh, nyan ruoh nyan siat lap lé Siti Aisyah. Watèe geuwoe Rasulullah geucok, geutanyoe baju Siti Aisyah, geujak sampôh ruoh geucom lé, geusampôh ruoh geucom lé. Bèe misik, bèe kasturi. Nyan tanyoe tapraktek sigoe-goe. Teupeu lakoe di blang. Wah. Tasampôh lé. Tacom lé. Ya Rasulullah, kamiskin wajib bersih. Ureueng nyang maksum, bahkan keunan lam nazam lam yah dalil nyan, minhu tawabun falam tarwa ma waqa'at zubabatun abada fi jismihil hasani. Binatang kleueh hantom jiplueng, jimeuteumeung ngon Saidina. Lalat jamok pih hantom rôh nibak tuboh nyang mulia. Binatang kleueh hantom jiplueng. Keunan peugah lam riwayat watèe lahé Rasul. Nyoe watèe lahé Rasul lé geucok lé Halimatus Sa'diyah, geupeuék ateueh unta, geupeugah lam riwayat unta nyan capiek, beugitu geupeuék Rasulullah unta nyan langsong teupat. Puléh jih. Óh lheueh nyan jiplueng unta nyan, watèe jak unta nyan dalam peurjalanan meunuju Banu Sa'ad, nyoe ubena binatang-binatang banmandum jak dong meuridi taloe binéh jalan. Nyang barokon hanjeuet mikalon di uroe nyan hana. Leumo ikampéng kaméng, kaméng ikampéng rimueng, nyang di kaméng ikeureuléng lé keu rimueng. Di rimueng ikeureuléng lé keu kaméng, ék payeng uroe nyoe hana kaméng. Ya. Meunan lah, diak preh, diak preh keuhadiran Rasul. Ubena binatang-binatang nyang kleuet bandum watée nyan toe jak preh keuhadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Binatang kleuet hantom itu. Meunyoe geutanyoe nyang keu ibala. Ya. Watée itu geutanyoe mi ong di rumoh, watée itu dikalon geutanyoe peureuseh geukalon pirmu. Yoi, keunong trong beureumpok. Alèh nyan lalat jamok hantom rôh di ateueh tuboh nyang mulia. Andai kan lalat bak tuboh Rasul, geutanyoe keu lalat langong sama. Ya, ya. Nyan ban beureuséh tuboh Rasul. Bahkan geupeugah lom, "Neutôh ié beukan santan, wajéb taulan tapeucaya." Kotoran Rasul hana beukas. Nyan tapeugah Nabi kiban gleh, kiban beureuséh. Hana beukas. Bèk, kadang na riwayat sahabat jikeuneuk kalon kiban kotoran Rasulullah. Peue na saban ngon kotoran geutanyoe? Ternyata lheueh kaba hajat hana beukas, ajoh nanti. Ya, kon lagèe geutanyoe, meunyoe taduek bak binéh krueng, lagèe tagoe kotoran, jibeudôh ié, jeuet taturi seumayang. Ya. Nyang bang kurang kadang, nyang baby. Hayuk tu. Ha? Hadirin yang dirahmati Allah, nyoe beureuséh Rasul mana? Alèh nyan geupeugah lom, "Watèe neuduek lam kawan le, manyang bagoe di Maulana, ngon wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana." Neuduek lam kawan le manyang bahu Rasulullah. Neuduek ngon ureueng paneuk teutap manyang bahu Rasul. Neuduek ngon ureueng manyang teutap leubeh manyang lom bahu Rasul. Alèh nyan hana wiladah, hana kotoran watèe lahé. Watèe lahé Rasulullah hana kotoran, lahé malam 12 Rabiul Awal. Nyoe lôn peugah bacut-bacut sapat di mantong. Lahé Rasulullah malam 12 Rabiul Awal bak malam Senin, lahé droeneuh nyan beureuséh tanpa kotor, hana darah. Nyoe makna azkal azkiya. Assalamu alaik Zainal Anbiya, assalamu alaik azkal azkiya. Beureuséh. Artinya, ureueng nyang beureuséh daripada segala kotoran, Habibullah, ureueng nyang dekat that ngon Rasul. Mubacut hana kotoran dosa, beliau adalah orang yang dicintai oleh Allah. Cuba jak pike mak Nabi ngon ayah Nabi ho lôn. Nyang peureulèe tapike uroe nyoe mak lôn, yah lôn, ho geuti. Nyan nyang peureulèe pike, nyoe nyang peureulèe pike tanyoe, nyang ka na manoe alira nyan. Beumacam tanyoe trok alira uroe nyoe. Hana teuteupeu-teupeu pih alira ka na. Mulai dari nyang paih ngon nyang hana paih, hana teutu'oh-tu'oh pih. Na nyang model puasa uroe nyoe poh 5, poh 5 sawo, poh 5 buka. Ka trok, ah. Na nyang model puasa aleuh sawo teuk poh 12 jeuet pajoh sawo sigoe teuk, jeda. Poh 12 jak uroe pajoh lom sawo, nyan keu ngon meunyoe bak surah tanyoe ngon peulalée puasa. Peulalée puasa keuneuk lugok teumubé-bé sapai dua boh ka beres. Nyan ka lalée puasa. Ka na uroe nyoe tanyoe. Ya Allah, ya Tuhan. Nyoe keu nyoe. Ya yusyiku an tada'a alaikumul umamu kama tada'a akalatu ala qas'atiha. Diprang geutanyoe dalam persoalan akidah. Diprang tanyoe dalam persoalan budaya. Rot budaya tanyoe Aceh uroe nyoe bacut-bacut ka gadôh. Di aneuk tanyoe uroe nyoe pakaian hana pike lé pakaian, peue nyan pakaian Islam ataupun kon. Budaya uroe nyoe hana pike lé keu budaya droe ataupun kon. Pokok jih asai kapah bak droe nyan kapah laju. Ci neukalon keu uroe nyoe. Jai-jai ka salah budaya tanyoe. Geutanyoe ureuëng Aceh na budaya, óh watée buleuen puasa beuet ramé-ramé peulasa. Uroe nyoe na lom? Na. Na, kiban hana. Malam phon nyang na, ureuëng beuet kari nyang mandum. Meunyoe malam phon kari, seulanjut jih kon lé kari masak putéh. Nyoe budaya makin lé makin gadôh geutanyoe. Gadôh identitas bansa, gadôh identitas geutanyoe ureuëng Aceh. Hana lé, pakaian hana sesuai lé, kadang pergaulan hana paih lé. Nyan aneuk geutanyoe trok siat, teupeue u kota keudeh, beubasa Aceh hana bèk paih lé. Nyang meurumpok ék leumo keu lé, ék leumo keu i, hello ma. Ya, ya, ya. Nyan ijak jak pajoh bakso ci neukalon di gogo nyan. Ijak jak pajoh bakso, icok bakso ngon ujong lidah di pajoh. Icok, icok ujong sendok, ipeuduek bak ujong lidah. Icok ujong sendok, peuduek bak ujong lidah. Icok malée keu gobnyan, rumoh beko kan. Wahai kaum tu. Tanyoe gadôh identitas. Hana lé budaya droe ka gadôh, jadi neukalon budaya Aceh ureuëng saboh-saboh bak buleuen tu. Sipat-pat sagai teuk na lé tinggai bak-bak gampông-gampông. Na macam di buleuen Muharram dua, ibu kanji, ibu lain dan sebagainya. Na budaya-budaya Aceh nyang laén, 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 laén. Diprang geutanyoe deungon budaya. Diprang geutanyoe deungon pendidikan. Cit jameun nyoe, adat tanyoe Aceh jameun. Jameun teungoh meugreb rata gampông meunyoe, rata gampông nyan listrik gohlom na. Hana listrik lom. Rata gampông, tajak rata gampông, rata rumoh nyan teungoh meugreb, tadeungoe rumoh nyoe teungoh geupeurunoe aneuk keu yatim. Teungoh meugreb geuhôi aneuk. Geuhôi aneuk nyan, keunoe lé aneuk. Beudôh aneuk jak. Icok Quran laju, ka lheueh geulapék ngon kayu nyan ban aturi jameun. Quran geupeumulia untuk padahai Quran cukup baru mantong, tapi geupeuduek lapék ngon kayu lom, ka nyoe mikat. Geupeuduek keu idua jua aneuk nyan. Ka mulai, "Taqabbalallahu minkum, dan minna wa minkum, taqabbalallahu." Hai maya. Ka beuet. Min bari alai, bari alaika min bari u. Ka tun. Min bari alai, bari alaika min bari u. Ka. Ulang. E, e, u. Ibu. Ibu. Kajak rumoh laén lom geupeurunoe dikeue 50 geupeunadam Aceh meunoe keuh. Nyang phon wujud geuseubut tanda Tuhan. Keudua qidam, hai daulat Allah cit ka na. Nyang phon wujud geuseubut tanda Tuhan. Keudua qidam, hai daulat Allah cit ka na. Teuma nyang keulhèe meuteuntèe bah ka geupeunan. Allah nyang Rahman han fana seulama-lama. Nyan sempurna. Tanyoe nyoe hana lé. Bangku manok kadang ataupun ka teungoh meugreb. Hana lé, teungoh anu, iman tapi saboh-saboh. Nyoe bukan. Nyoe HP BPJS. Ukuran hana pat ada volume jeuet cok HP pinjam dia. Nyang keu nyan lé, nyang geutanyoe nyoe. Kan meunurot pike bak ureueng tuha lé. Lé. Kadang budaya geutanyoe Aceh, hana lé rasa lé meunan. Sehingga kaum muslimin makin treb Islam nyoe makin gadôh, makin treb Islam nyoe makin luwah. Diprang geutanyoe deungon budaya. Diprang geutanyoe deungon cara berpakaian, diprang geutanyoe deungon cara seumiké. Diprang geutanyoe deungon pendidikan, diprang geutanyoe deungon sistem politik uroe nyoe. Jalur teusabe-sabe diprang, maka ubena nanggroe Islam uroe nyoe bacut-bacut, bacut-bacut rela mengikuti perkembangan zaman. Kaum muslimin yang berbahagia. Nyoe gambaran nyang geupeugah lé Rasul. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, peue di pai kamoe watée nyan kon gata umat mayoritas, tapi tanyoe umat nyang paleng le, Islam uroe nyoe begitu mudah dihina. Islam uroe nyoe dicaci, Quran uroe nyoe dihina, Ka'bah uroe nyoe dihina. Tapi tanyoe umat Islam biasa mantong, rileks mantong, baca bak Quran kan?" Uma. Quran ka dihina lom. Duek di bumi. Nyoe keuh nyoe gambaran nyang geupeugah. "Wallazi anna fi qulubikum mahabbatan minkum," geupeugah. Gob hana teumakot lé keu Islam uroe nyoe. Pakon tanyoe ka treb-treb uroe nyoe hana lé sapeue kheun. Umat Islam hana lé sapeue kheun uroe nyoe. Hana lé tapeureumeun-peureumeun keu agama. Masalah hana udeb peunasah ka hana ka urusan tanyoe, urusan Teungku Imum. Nyoe uroe nyoe nyang teujadi. Bék jiôh lôn peugah. Contoh, teukeudi tajak u meuseujid. Nyoe tapi sikap mukmin uroe nyoe. Teukeudi tajak u meuseujid, 'oh ban tatamong meuseujid ataupun meunasah. Tajak u meunasah ban takalon ék cicak. Na inisiatif tanyoe tiak peugah nyan? Na? Hana. Hana. Nyang ék cicak, ék meulasah nyan keu urusan tanyoe, dahai kubileueng. Kubileueng! Oh, bileueng. Jang bileueng. Peue? Ék cicak. Ék cicak. Nyoe bukan. Tanyoe hana urusan deungon meuseujid, hana urusan deungon meunasah. Pakon? Karena gadôh tanggong jaweueb geutanyoe terhadap agama Allah. Nyoe hal nyang paleng ukeue. Nyoe nyang paleng ukeue nyang sering takalon bak mata. Merasa hana memiliki dengan meunasah, merasa hana memiliki dengan meuseujid, seakan-akan meuseujid nyan Teungku Imum, meuseujid nyan Teungku Bileueng, meunasah nyan Teungku Imum, meunasah nyan Teungku Bileueng. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Gob neureulôi Islam, kok mangat uroe nyoe macam ka dihina Islam. Nabi Muhammad ikut. Keu Nabi Muhammad ikut, maka geutanyoe pulang. Nyoe nyang sangat tasayangkan. Alèh nyan geukheun lom lé Nabi, "Wal yaqdhifanna fi qulubikumul wahnu," kheun Nabi. Dalam até gata ureueng mukmin na peunyakét wahan. Geutanyong lé sahabat, "Wa mal wahnu ya Rasulullah?" Peue peunyakét wahan nyan ya Rasul? "Hubbud dunya wa karahiyatul maut." Cinta keu donya dan teumakot keu maté. Nyoe peunyakét ureueng mukmin, ureueng nyoe peunyakét ureueng Islam, cinta keu donya. Mulai lé deungon donya. Uroe seupôt pike keu donya. Mulai dari kuuek manok sampai kuuek lok, mulai dari phon iteubiet mata uroe sampai lhok mata uroe, sibok pike keu donya. At-takasur, geutanyoe bermegah-megah dengan kehidupan dunia, berlomba-lomba dengan kehidupan dunia. Seb han seb, puas han puas. Kana saboh beuna dua, kana dua beuna lhèe, kana rumoh saboh beuna dua, kana rumoh saboh beuna, kana rumoh dua beuna lhèe, kana honda saboh beuna dua, kana moto saboh beuna dua, kana dara barô saboh. Ya Allah. Mandum tanyoe peureulèe meupat takasur, beureupeugah-peugah dalam keuhidupan teuh, sehingga geupeugah lé Nabi, ureueng watèe ka cinta keu donya, geutamah peuet macam teuk peunyakét lé Allah Taala lam até. Nyoe nyang peureulèe ta-introspeksi diri sendiri malam nyoe, taingat, talurus, peue kana nyan, peue hana. Ureueng watèe ka cinta keu donya geutamah peuet macam teuk peunyakét lé Allah Taala. Nyan teudeungoe malam nyoe. Nyang peurtama geupeugah, ureueng watèe ka cinta keu donya geubi peunyakét laén nyang geutamah, yaitu sibok hana habéh-habéh. Na tam neueu ureueng meunan nyoe? Hai na. Neuseuôt hai bèk ingi-ingi goe inoe. Sibok hana habéh-habéh. Mulai dari keu'uek manok sibok sampai keu'uek lok. Nyang jak u blang sibok ngon blang. Abéh seumula sibok keumeukoh, abéh keumeukoh sibok lom pula. Abéh pula sibok lom koh, na piôh nyan pita. Pajan cit piôh meupiôh keudroe. Meunyoe maté lé pula, tapi hana geuteumeung koh. Nyang jak u kantô meunan cit, poh 5, poh 8 tamong, poh 5 teubiet, poh 8 tamong, poh 5 teubiet, na piôh nyan pita. Lheueh nyan nyang jak u keudè, poh 8 peuhah keudè, poh 5 geutôb, poh 8 peuhah, poh 5 geutôb, na piôh nyan pih hana. Pajan cit piôh meupiôh keudroe. Nyoe maté lé peuhah hana geurumpok tôb. Sibok, nyang hana meurumpok siat buet. Ibadat nyang hana meuteumé. Nyang tatanyong hai cupo, pakon hana neujak? Alah, Teungku sibok, Teungku lawét nyoe. Pajan tarumpok jak, Teungku, jak manyak mantong ubat, kiban taneuk ba u balè, hana meu'oh sagai geu-eu lé walè teungku. Bah, lheueh nyoe, lheueh nyoe. Lheueh nyoe. Teunyata lheueh nyan ma mantong seuhat, ayah mantong seuhat, golom göt rayeuk nyan ka u balè. Lheueh nyan tatanyong lom, hai cupo, pakon hana deuh lé keudeh u balè, gob tadi kami ijak bantu. Am dek ka neujak aneuk miet pih ka rayeuk. Alah hai Teungku, pajan tarumpok jak Teungku, di aneuk miet ka rayeuk ka ijak sikula lawét nyoe Teungku. Di bak keu'uek manok ka sibok, tacok sipatu, tacok di token, tacok bu hai Teungku, dah rupa payah tahira lé tanyoe. Lheueh nyoe keudeh Teungku. Lheueh nyoe. Lheueh nyan ka ijak kuliah, tatanyong lom pakon hana neujak aneuk miet pih ka ijak kuliah. Pajan tarumpok jak Teungku. Tapi tanyoe lam pendidikan, pendidikan umum uroe nyoe geucabrat dalé, tapi pendidikan agama taabaikan. Nyang meunyoe pendidikan umum cit neukalon keuh peugah. Nyang meunyoe pendidikan umum, uroe nyoe, nyoe kon tabaté-baté, kon makna hanjeuet. Arti jih peue? Beuseuiring, beusaban. Bèk na beda-beda. Nyoe meunyoe beuna rot agama, beuna rot umum. Bèk, geutanyoe brat até teuga até. Cit nyoe sikula uroe nyoe sama bèk. Uroe nyoe na pendidikan di miyueb SD, peue nan nira? TK, iyup TK, PAUD, iyup PAUD, BUUD. Nyang bang keu'uek manok di ma nyang jak sikula PAUD. Bang keu'uek manok ka sibuk deh doh gayu geucok geuseumanoe, lheueh geuseumanoe geuboh sabon, geusikat igoe geuboh sampo. Lheueh nyan cok geutamong dalam geulap ngon dôk kacu geupeusôk pakaian, peusôk i luweue meunyoe agam, peusôk rok meunyoe inong. Lheueh nyan geuseugot ôk, geuikat ôk meunyoe inong, meunyoe nyang agam hana ikat. Ya, lheueh nyan peusôk bajèe. Keumudian, lheueh nyan peusôk sipatu, sampoe sipatu ka na tah. Di sampéng tah na plôk, plôk kueh ngon plôk ié. Di ayah bang keu'uek manok keudeh-keudeh geujak, geujak jép kupi teuh geuwoe, geupuwoe donat bibit sapai raya dua krek. Beudôh geucok donat geuculok lam plôk. Lheueh nyan geuboh ié aju lam plôk, boh ié teh, boh ié susu, boh ié Milo, pasoe lam tah. Lheueh nyan putôh aju cok aju mandum pasoe lam tah, peuék aju cok tah, that bak sitang honda, beudôh mai peudeh honda beurangkat keudeh rumoh i pula. Nyoe. Nyoe. Trok keudeh rumoh i pula, ibu ka geupreh sideh. Trok babah pintoe ka lheueh geupreh ibu, geukheun lé mak bak aneuk, "Nak, neuk, salam ilèe ngon ibu." Beudôh ijak salam ngon ibu, icum jaroe-jaroe walok. Ya, lheueh nyan geucok ju lé ibu, geutamong dalam tah-tah, keubah-keubah aneuk geutanyoe, ho keubah keudeh bayeue. Bayeue sibuleuen 150, paleng ubit adakala 100, ataupun na nyang meuhai lom nyoe kota trok 500 ribèe. Kota i Peurunoe ék ayôn. Hai mak, ék ayôn i Peurunoe, neucok péng nyan 100 ribèe neujak keudeh u Laweue, adakala u Batèe, jak droe mui buka 100 ribèe. Lheueh nyan eu ju neumita bak pineung ataupun bak u nyang toe-toe, neuikat incang nyan sikrek, incang nyoe sikrek, neuikat, neucok aneuk neupeuduek jih teungoh, neutulak pih jeuet, neuglueng pih jeuet. Nyan jeuet keudroe bayeue, hana payah bayeue keudroe. Nyan payah jai pula. Dan itu pendidikan agama. Nyan pendidikan agama. Lheueh woe pula aneuk geutanyoe. Lheueh woe pula icok tah-tah, ipruet bajèe-bajèe, ibeudôh teubiet u luwa. Lheueh nyan ijak u likot rumoh jak cok kawé. Ibeudôh ijak cok kawé, ijak u keudeh toe mawö, jak kueh glang keu saboh grup. Beudôh ijak aju jak keumawé. Kira-kira jeuem ka poh 2 karab watèe jak beuet iwoe. Takheun lé tanyoe hana kajak beuet nyang dua, neujak, ambo bèk ka manoe lé ka teulat kajak aju. Nyang bunoe kon ngon glang meu'en. Beudôh icok aju Iqra, icok keureutah toko saboh. Keureutah toko. Hei, keureutah toko. Ipasoe Iqra lam keureutah toko. Jadi, gata leubeh buet. Keucuali barô na tah. Nyang watèe woe pula, watèe woe pula, ikheun bak mak-mak, lôn bunoe seumayang-mayang ngon lôn itarek tah lôn ka putôh. Lôn hai kuajai pula singoh tah ka putôh. Geutôk lé mak bubek karu lé, inoe ateueh teuh buah ayah jak bloe tah laén. Pak buah ayah peugah jak bloe tah laén. Bloe lah tah nyang barô. Nyan sira woe geukheun bak aneuk geuwasiet ngon gob keudeh. Ayah, nyan tah nyang putôh bèk kaboh-boh nyoe beuh. Nyan, bèk kaboh-boh. Nyan kaba keudeh u balè nyan teuh. Tah putôh ba raya. Nyoe bukon. Tah nyang iba lé aneuk tanyoe u peusantren uroe nyoe rata-rata beukas dari jak sikula. Nyoe bukon. Nyoe bukon. Na adé tanyoe ngon Allah? Hana. Nyan lheueh nyan ka lheueh beudôh trok keudeh u dayah, jeuem ka poh 2:30 ka watèe tamong. Beudôh ék ju keudeh u balè, duek ramiet di teungku. Duek teungku i teungoh, aneuk miet i ngiring-ngiring mandum kai bulan idong teungku inan. I teungku watèe geuteumeubeuet hana teutu'oh pih. Ladôm payah pakèk masker seumeubeuet. Hai bunoe ngon glang linyén-linyén. Nyan hana nyang model teutabeuet teubiang ka susah pula. Ka, ikut nyan, alif teubaré a, ba teubaré ba. Alif teubaré a, ba teubaré ba. Nyan dua. Nyan ban ka uroe nyoe, keuadaan tanyoe. Makin trép, makin hana cinta keu agama. Masya Allah. Karena timoh lam até peunyakét wahan, cinta kepada dunia. Nyan lam bahasa ini. Ureueng watèe ka cinta keu dunia sibuk habéh-habéh. Sabé-sabé sibuk. Ya, ka. Katanya lom info. Nyan aneuk ka ijak kuliah, ka rayeuk ih. Pakon hana deuh-deuh keunoe balè, alah, hidup umur dua pajan kujak u balè. Baroesa ka tamat kuliah, buet itan, buku kapeh, teupike lom keu buet nyoe. Lheueh nyoe. Lheueh nyoe watèe lheueh ijak kuliah, kai meukawen, kai meukawen, ka na cucoe, ka nyang lom. Lheueh nyoe, lheueh nyoe maté laju. Nyang ubé puih nyang meurumpok ibadat. Lheueh nyoe tapi. Ya, Nyoe ureuëng cinta keu donya. Nyoe nyang peurtama. Nyang keudua, ureuëng nyang cinta keu donya, watée ka cinta keu donya, geutamah peunyakét laén lé Allah Taala, yaitu susah han teunang-teunang. Sabe-sabe susah. Na teugeue mak ureuëng meunan. Tahu ya, ubé buet di tanyoe susah, kadang-kadang cit bak ata nyang hana. Peue nyang geubri lé Allah Taala kon tanyoe. Di ureuëng hana péng susah untuk péng. Ya. Nyang na péng susah hana ho bak péng. Susah. Alèh nyan di ureuëng nyang hana aneuk susah keu aneuk. Susah keu. Jadi kadang-kadang geujak lé bak teungku Abu, Abu meudoa, kadang udeh taklueng geujak Abu, Abu rajah ié bacut Abu. Nyoe geuh mudah tu Abu kamoe keuluwarga. Semua keudeh Abu hana aneuk miet Abu. Mudah tu sabe-sabe gobnyan geujak u rumoh. Hai taeu pilih Abu ka glak tu. Abu meudoa, Abu bagaih na aneuk miet Abu. Ka susah keu nyang hana aneuk miet. Nyang na aneuk miet pih laén ka susah. Jak keudeh bak Abu Keudakong geubak ié saboh ploh aqua. Abu rajah ié bacut Abu keu aneuk lôn Abu. Göt that patat ya Abu. Nyang hana aneuk susah keu aneuk, nyang na aneuk susah keu bacut aneuk. Ya. Nyang hana lakoe susah keu lakoe. Engku nua, engku nua, engku igoe mandum ka abéh lewat, engku idroe tinggai sidroe teuk. Nyoe alamat pati BL engku. Ya, pati BL kata ureueng BK, jak Medan. Nua, ikheun lewat nyoe jomblo. Ya. Ka, nyang ka na lakoe, beutôi ka lakoe cit. Beurangkapeue bu, bu, aduh, bu, bu. Meunyoe bu lheueh meukawen, bu igoe mangat keudeh teurimong lakoe bu. Hinoe lakoe bu, tak perlu akai bu lagèe piroe bu. Satu salah bu lakoe. Nyang memang susah sabe-sabe nyan. Ya. Sini, bahkan nyang kamoe agam teususah kadang tahu bak muda. Nah, dia jak bak kedai kupi, kamoe kupi kan. Duek laju inan, duek kupi jak, ureueng bukai duek kupi. Ya, kan lagèe, eh. Geuduek laju keu kupi geubli, duek kupi. Kupi bli, ya, kan. Ini dia, jaga. Ka belajar jaga, trok ngon dia. Ya, bukan. Teukeujot. Geukeureuléng. Peue lé? Oh, keupalan tahe that pakon. Ban tatanyong pakon meucék tu. Dua buah teuba ka nyoe. Pakon? Padé na inoe kuah nyoe miet nyang saboh ijak sikula TK. Iji ka ilakèe beulanja. Nyang saboh ijak sikula SMP. Na nyang saboh teuk itamong SMA. SMA. Na nyang saboh nyang inong. Iji pih ka peureulèe keu linto barô. Akai aneuk miet keuneuk na linto barô susah itanyoe mak kan? Na susah dah, Bu? Brat susah até. Nyan aneuk keuneuk na linto barô ka sibuk itanyoe. Sama dengan rumoh payah tapeugöt, payah tacèt, pageue payah tapeugöt. Alèh nyan karena sayang that-that keu jih, kama nyang paleng lagak ka payah tajok keu jih. Sama dengan kama paleng lagak di rumoh tanyoe cit kama droe teuh. Ka tanyoe geuseu sempit. Meukawen saboh teuk sempit lah. Meukawen saboh teuk keu bilang politik. Tapi meunoe ni, nyang geupeugah lé ureueng tuha jameun, ureueng nyang na aneuk phôn inong, insya Allah bagaih le, bagaih leupie. Nyan laba tanyoe mak. Nyang na aneuk inong phôn, geupeugah lé ureueng tuha jameun, insya Allah bagaih le, bagaih leupie. Hai makna bagaih leupie, bagaih meurumpok ié bak trak. Ayo, buhai. Nyan jineuk malam dak khanduri, malam pesta. Kobra sarang dikeue jih tanyoe, nyan malam khanduri, ya. Luar biasa kama aneuk nyoe. Nyan spring bed baru, peureudah baru, mari baru, pangén baru. Dalam kama wangi keudeh, cét-cét lom meuhias laju keudeh. Malakawi. Di sampéng nyan kama tanyoe. Nyang teupeu dia. Teupeu lé nyan. Beudé jruek keunoe. Lado keunoe. Padé bijèh keunoe. Di ada boh model keuleumbu, kan buliet-buliet, kan binoe beureukat. Nyan ka sagoe lungkét bintéh. Dimeuteukat inan. Umak manok dan beudôh teuh nyan cok meuteukat teuh nyan. Kong baca ka dapat cikok, cikok, cikok nyan inan. Nyan ban sayang keu aneuk geutanyoe. Di aneuk na sayang keu geutanyoe. Na mak. Na. Sayang, kiban sayang. Nyan lheueh tapeukawen, meusé beudôh iba lé suami keudeh u Banda Aceh. Trok keudeh ka ipeugöt rumoh ka u wilayah. Tajak tanyoe sigoe-goe ngon ayah, ataupun sidroe tajak. Ban trok teukeudeh ikheun meusti pura mantong, meusahan datem keudeh. Wi pura mantong, tanyoe ureueng chik haloh that peurasaan. Meunan trok ikheun lé aneuk, "Hai mak, sigoe-goe neujak bak lôn, bèk neuéh keudeh hari inan. Jameun lôn dan neupeukawen kama droe neupeuéh. Man sigoe-goe neujak bak lôn, neuéh lam kama lôn, bak kuteubiet lôn ngon ayah awak nyoe." Nah, nah, nah. Nah. Peutotoh keudeh. Nyang inan laju neugulé-gulé mak, man jamok le bacut, bacut bak jamok peuet krek, peuet peugah maté ngon asam bak jamok. Hana teusayang keu geutanyoe mai. Nyan susah keunan seunang-seunang. Sampai tapike tanyoe watèe ka leupeng, ka seunang, ka raya rumoh ka seunang, nyoe goh teuntèe lom. Hana teuntèe ureueng raya rumoh ka seunang. Keubukti ka lam keudroe. Di ureueng kaya, ubé raya buet rumoh. Ikeue rumoh geupeugah balai trieng saboh. Ka beudôh tatanyong geutanyoe, hai Teungku Haji, keupeue balai trieng nyan? Aneh na Teungku droeneuh. Mantong siuroe sitang mangat dari rumoh, mangat siat balai trieng. Nyan. Hana seunang rupanya sibak rumoh raya. Seunang bak balai trieng tiep-tiep uroe. Amé peue geupeugah rumoh raya, peue geupeugah balai trieng 17 boh. Seunang kon bak raya rumoh, seunang kon bak le hareuta, seunang kon bak mewah. Bèk tapike tanyoe watèe ka seunang ka mewah, hana. Hana mewah watèe seunang. Hana seunang watèe mewah. Neupeue peungalaman sigoe. Nyoe peungalaman pribadi. Diundang oleh salah saboh majelis zikir di Sumatera Utara, Medan. Jadi, majelis zikir Darussafa. Trok keudeh lheueh ceuramah. Ipeuleumah teumpat éh bak hotel. Ikheun bak lôn, "Teungku, tanyoe hinoe taéh, droeneuh tapi hana lôn lôn inan bak teumpat nyan." Lôn peugah lôn meunyoe hana ngon bak mita meuseujid mita. Lôn han kutuju éh sidroe. Hantom kuéh bak teumpat-teumpat. Teungku lagak that teumpat nyoe, teungku istimewa that teungku. Meuhana éh teulah, beuteulah lagèe lôn peugah. Hai teungku, meuhai that bayeue teungku. Meunyoe meunan meunoe kacok péng pulang bak puak mita meuseujid nyan. Hanjeuet teungku, mangat that teungku. Buka lôn tanyong. Pat mangat? Teungku. Lagak that di dalam. Meunan tatamong cukup lagak perhiasan di dalam. Lalée cukup rayeuk teungku dalam. Lalée keu nyang simalam beungoh na peue taeu. Hana teungoh-teungoh. Geupeugah ilôn, ilôn meunyoe neupeugah bagian hana teungoh-teungoh, mungken mangat singoh hana acara. Ilôn malam singoh na acara lom neupeugah. Meunyoe lôn jak keunoe, sitok lôn jak meujaga, bubok meunan. Kon meunan teungku, di balek haba lom. Teungku. Inoe teungku, meunan tatamong dalam, tapeurubah rup langsong teungeut. Lôn peugah ilôn, meunyoe asai ka taéh tapeurubah rup langsong teungeut, ateueh boh pieng mangat teungeut. Hana meucé-cé nyan. Ateueh geuleupah taéh teungeut, cit-cit ada ureueng meucak. Ateueh sicang meucak teungeut. Nyan buka. Sinoe, ni putôh, bukula, bincang bodoh. Tapi jangan nanti baca uroe dengan macam. Cuma begitu. Acak mangat deungon kon bak mangat teumpat. Ibalek lom, ibalek lom, nyang lôn meujaleh nyan. Brat lom, kai jih brat lom lom. Di Teungku, hantom pernah teutamong Teungku, cukup bahaya Teungku, trok bak teumpat boh kotoran, cukup lagak Teungku. Teumpat boh kotoran, rumoh lagak na Teungku, WC. Ayeue na Teungku, meunan taduek, ka abéh taboh kotoran, tinggai tateugon tombol, itu bèk jaroe iboh keudroe Teungku. Lôn peugah lôn nyan na lé. Nyan na. Pakon idong kolor, kon kolor. Sifeuet meusén temporer, artinya boleh jadi göt, boleh jadi hana. Lam göt laju göt. Meunan tateugon iteubiet jaroe ibuet, ka beres. Meunyoe lam hana göt tateugon iteubiet jaroe ilincak peue nyang na baki. Itu lebih nyoe cit Teungku, ada cit nyoe. Udah siap kita meletak. Masya Allah. Ya, kalau kita ni ladang terbayang hotel dalam umur, ya, ada. Nyoe peunyakét donya nyang susah dan seunang-seunang. Habéh-habéh susah. Dah, kedua. Nyang kita analisa droe-droe, peue na tanya, peue hana. Nyang keulhèe, heuet han troh-troh. Sabe-sabe jimoh heuet barô. Uroe nyoe meuheuet teukeumi gurée, singoh hawa teukeumi calu. Uroe nyoe meuheuet teukeumi bakso, singoh ka hawa teukeumi sop. Uroe nyoe meuheuet keu bajèe Kamis, singoh ka galak keu bajèe Jumat. Iya, weh. Nyan di ureueng inong uroe nyoe teukalon kadang-kadang hana teutu'oh-tu'oh pih heuet geuh. Uroe nyoe meuheuet geupluek nyang raya singoh nyang ubit. Pluek wala ka pluek uroe nyoe ka peunoh lam bopet. Lam bopet nyang ka peunoh pluek nyang model atong liputan dan di Tupperware. Nyan taeu ka mulai dari nyang ubit sampai nyang raya. Nyan geuatu mase di nyang ubit, nyang rayeuk, nyang rayeuk lom, nyang rayeuk lom. Mungken nyan cucoe ataupun nyan cot. Oleh nyan nyoe aneuk, nyoe indatu, nyoe nek tu. Mase itu. Macam trok lam gampông, hana teutu'oh-tu'oh pih kredit nyoe kredit jih. Gohlom göt glah kredit nyoe, ka kumat ngon kredit jih. Meukai kamoe lakoe hana teumé, hana teumé lheueh neukheun bak keu. Hana leumpok tuha. Pacieng-pacieng payah beutôi. Bak pike kredit nyan. Nyan teuka lakoe ka salah cuma ini. Ya. Aceh tahu tak urus seperti. Na nyang model teugeujak ngon moto brek. Hai moto dong-dong ai. Meu'ah-meu'ah peugah. Nyoe kon menghina. Tapi nyoe teuka realita sayang tu. Teugeujak nyang mita rezeki teugeuduk lam di samping umpang dok, kecil umpang dok dulu. Kok berapa? Teuka lakoe kalau gaji. Bak ingat kali di rumah. Macam jina laju. Ya, laju. Heuet, troh-troh. Sabe-sabe jimoh heuet barô. Puas, puas tanyoe. Ya. Bajèe meunan cit tanyoe. Hei, hei. Mujan ladôm hari ka peunoh ukuran dia tok lé mari. Dia tok lé payah bintang ngon trok watèe tu. Payah bintang ngon trok watèe tu. Hana nyang peumatok lé. Ka peunoh, sép-sép keu bajèe tanyoe. Ya, madei nyoe, madei jih, merek nyoe, merek jih. Padahai dia geupeugah at-takasur, berlomba-lomba dengan kemegahan dunia. Padahai baru sép hatta zurtumul maqabir, watèe tatamong dalam kubur kafir. Nyoe meunokot bajèe merek nyoe, merek jih, madei nyoe, madei jih. Watèe maté ka madei nyoe, ibu. Ibu-ibu. Madei ibu-ibu hana geucom ya, hana geucom. Geubri. Madei ibu-ibu bri. Geumat ju itang kafan geukoh beuôk ngon geunteng. Lheueh nyan geumat ju itang beukah. Ka jiôh. Geukheun bak ngon, tugoe peugah laju. Ngon turi tugoe. Sikai goe. Beureukat udép Ciptaden, Pepsodent, watèe maté ka Kafanden. Ada nyang geupiek dah. Geumat. Ka dua tu. Koh turun. Juet tu. Hai tem tu. Geukalon bui hana ureueng, uneun dan ureueng. Geupeusadua deungon tapak. Na yum, na yum. Ureueng watèe ka maté na yum lé tu. Lé nyang geucok ija kapan geupeuduek, aju nyang geucok manyét geupeuduek, geupeuéh ju ateueh ija kapan nyan. Geukheun lé aneuk manyét, "Hai Teungku, ayah lôn peue lagak-lagak geusok bajèe, teureuté udép tu, merek macam-macam, ubek nyan hana jeuet geusok keu ayah lôn, hana peue geusok nyoe dilèe, cit teukeudi geusok baru takalon laén." Geusok lam timu, biang ka hana lôn geusok. Masya Allah. Nyan ban negara. Hana yum meubacut. Meubacut hana yum. Bèk tapike tanyoe watèe ka maté ka meuyum. Hana. Untuk apa yum dah? Geujik ikut lebih-lebih. Datang masanya insaflah diri. Selimut putih pembalut badan. Datang masanya insaflah diri. Selimut putih pembalut badan. Tinggal semua yang dikasihi, berbaktilah hidup sepanjang zaman. Janganlah mau disanjung-sanjung, engkau digelar manusia agung. Sadarlah diri, tahu di untung sebelum masa keranda diusung. Ya, ya. Hana yum lé tanyoe. Geujak geupeugah selimut putih pembalut badan. Nyan keuh nyang tabayangkan. Kamoe ureueng watèe ka maté na ka boh yum, oh, buku ilong, oh, hebat watèe udép. Manyét bupati meuri. Nyan tacok manyét bupati, tapusok kupiah, tapusok bajèe, tapusok bajèe jas, tapusok siluweue, pusok baju meukilat, pusok kacamata itam, peuduek bak kursi roda, taba bak kios, nanti kadang na meukat droe, taba bak kios droe. Hai, nyoe pat na manyét bupati saboh, tukang ngon droe tacok manyét teuka, tapi kata ulôn dua kilo itu. Itu. Untuk na langsung kami kumpul luar yang lupa. Hana tueng. Hana yum. Neupatéh hana yum. Boh meuteun hana patéh, meunoe lôn bri contoh lom. Memang. Na sayang keu lakoe droeneuh. Apa lôn geutanyoe wak dangen? Hana sayang keu lakoe neuh. Neuseuôt hancô macam meuneukeun pih sayang. Ngat teudeungoe malam nyoe, na sayang neuh. Beuraya neuseuôt hai mak, na sayang keu lakoe neuh. Hebat tu. Siat hanjeuet gadôh. Siuroe hana geuwoe 15 boh tamong SMS. Ulôn nyuruh geujak mita mak muda. Nyan tasewa RBT tiang peugah. Até tawoe ukuran tareumpok kuok ôk mak muda saboh geucai. Ukuran até tareumpok mak muda habéh tayue-yue. Nah, nyoe lôn bri contoh, mak. Linto nyang paleng tasayang nyan. Malam nyoe keundak Tuhan sakét. Tiba-tiba lé malam nyoe mungken teupeugah laju, ataupun malam singoh, jeuem poh 11 geukheun bak geutanyoe, "Hai mai, gata sakét ka dada, hana kuteupeu, tacok lé minyeuk kayèe putéh taboh siat bak dada aku." Tabeudôh tanyoe tacok minyeuk kayèe putéh taboh tagusok intan dada. Tagusok-gusok, tagusok-gusok, tagusok-gusok. Teungoh tagusok-gusok geukheun lé linto. "Hai mai, gata brat laju-laju sakét hana kuteupeu. Tapuwoe siat-siat, siat-siat mita ubat keudeh, tabalong keudeh bak puskesmas." Beudôh tanyoe tahôi aneuk hai nyan, ka beudôh aneuk. "Ayah, teuka meunyoe kon ka sakét aneuk meutuwah. Ya ba ayah teukeudi bak puskesmas." Gét mak, ibeudôh aneuk ipeudeh Honda. Beudôh muprong teukeudi bak puskesmas. Watèe trok keudeh teungoh ipeuriksa dikheun lé dokto, "Bu, nyoe linto droeneuh mak hai, bèk lé tapeuduek sinoe, payah taba u Sigli, karena gobnyan keunong seurangan jantong." Brat jantong di tanyoe. Ka keuh takheun bak gobnyan, kiban nyan bak dokto, ka taba u Sigli, ka keuh taba u Sigli. Kemudian takheun bak aneuk nyan, "Kawoe droe ka yue aneuk keudeh u gampông nyan kan, kacok aneuk ija-ija pacék meupadub krèm, ija krông meupadub ôn aneuk bah, kacok aju ka pasoe aju peue nyang mungken aneuk taba ayah teukeudeh rumoh sakét malam nyoe aneuk taba u Tiju aneuk." Ka peugah bak-bak adoe keu pintoe baju tông, di jeundela kayu gancéng aneuk bah. Ka peugah bak-bak macék sampoe keu saweue-saweue pihak rumoh ayah ka kuba rumoh sakét. Nyan pèk dua ka peugah bak adoe keu peuiték kayu. Lakoe ka nak maté peuiték na dua. Eh? Ka keuh beudôh. Trok keudeh rumoh sakét umum. Ban trok keudeh rumoh sakét umum kira-kira nam 20 minèt ditangani lé dokto, ternyata Allah berkehendak lain. Linto tanyoe ka geucok pulang. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Hanya contoh. Bèk teuk meunoe na nyang jadeh meuninggai malam nyoe, jak peugah doa lôn. Ha, contoh. Ka. Akhirnya, begitu ka neuwoe bak Allah, geutanyoe ka peuet di sampéng jeunazah nyan mak. Nyoe tai nyang lôn peugah neuci bayang. Ka uwot teuta geulinto, ya Allah. Ya Allah. Dibeudôh peurawat, icok aju peurban diikat intang ubon-ubon sampoe trok bak keueng ngon bèk teungoh babah. Diikat intang ginang jaroe ngon bèk teuplôh jaroe. Diikat intang ginang gaki ngon bèk teuphèng gaki. Lheueh nyan tacok icok ija paték itôp aju. Beudôh ipeuék lam ambulan. Takheun bak aneuk geutanyoe, "Hai, ya, lepot abuah ngieng lôn seumawé. Apakah biasanya lepot dapat juga duit lam sana, Bang?" Bukan ya, bukan Bapak aku ke kayu. Sudah, tak cukup lah. Hadirin yang dirahmati Allah. Ka muda po jeunazah. Oh, jeunazah trok keunoe gampông, dipat geuchik teungku imum ka deh doh, deh doh, sibok. Sibok geumacam geupeusiapkan peue mantong, peue tenda laén dan sebagainya. Trok jeunazah geutamong keudéh u dalam. Lheueh nyan mi meutuwah. Meunan lheueh geutamong dalam, tabeudôh tanyoe tabuka mari, tajak cok ija paték barô, kareuna roh iba ija paték tuha bunoe. Tacok ija paték barô tagantông. Tatôb dari ujong aki sampoe trok bak intang dada geuh. Keumudian tacok ija sawak putéh nyang jeuet ayak teupông keunan. Tacok ija sawak putéh nyang jeuet ayak teupông tapeuduek intang muka geuh. Beudôh keuluwarga beuet lah. Beuet, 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 jeuem ka poh 1. Beuet na miteungoh jeuem, kira-kira ka poh teungoh 2 nyang bunoe kon ureuëng tek-tok, tek-tok, idéh keu rumoh mulai teungoh. Jeuem poh 2 malam ka teungoh. Hana ureuëng lé. Ya aneuk muda, meunokon iduek peugah haba ka mulai ya beudôh-beudôh ya woe keudeh. Di Teungku Imum ngon Pak Geuchik, di ka meunokon ka geulakée idin ngon bagah geupeutajihet manyét singoh beungoh. Hana lé meuketek ka lé luwa. Tinggailah ureuëng beuet teuk dalam kama jeunazah. Nyang na padub droe ureuëng beuet, keuluwarga ngon aneuk. Aneuk nyang kira-kira jeuem poh 2 lewat 15, sidroe-droe teubiet, sidroe-droe, sidroe-droe jak istirahat. Jeuem poh singoh 3 mat. Mantong na sidroe teuk aneuk teukadang nyang tulot bak ulée jeunazah. Ibeuet-beuet, ibeuet-beuet di jih. Teungoh dibeuet, ka seumeungoe pih hai teuntée teubiet u luwa bak iduek ateueh kursi hinan teungoh. Jeuem ka poh singoh 3 lewat. Malam kubra ka teungoh. Ureuëng hana lé. Hana lé ureuëng. Kubra ka teungoh. Ureuëng hana lé. Tinggailah geutanyoe droeneuh sidroe lam kama. Lakoe neuh sidroe. Tinggai droeneuh sidroe. Lakoe nyang ka jeuet keu manyét sidroe. Malam kubra ka teungoh. Eunteuk taeu ateueh muka ka pucat meunan. Taeu asoe ka leupie lagée. Malam kubra tu. Lôn tanyong bak droe malam nyoe. Neukeujeuet pueng di malam beungoh? Neujaweueb ai. Neukeujeuet pueng di malam beungoh? Beujujur. Neukeujeuet pueng di malam beungoh? Lakoe! Aduh, lam minèt gadoh sayang. Peugah uroe ulôn cukup cinta mati, cukup teuka kawan mati cinta. La ilaha illallah. Macam ka jeuet keu manyét ya Allah. Ayo. Oh, ya Allah, ya Tuhan. Engkau jeuet kubu tapi-tapi ikut meunoe. Hai manusia, ana baitu wahda. Hai manusia, lôn rumoh sidroe beuh. Sidroe di tanyoe, hana ngon lam kubu. Bék tapike na ureuëng peungon, hana bék. Oh, teungku lôn na aneuk, ku aneuk hana tinggai keu geutanyoe. Bék tapike tanyoe aneuk tinggai keu geutanyoe, hana. Oh, aneuk patéh, malam nyoe duek pike bayang nyan. Lôn malam nyoe nyan lôn peusampoe bak droeneuh, hana peureulée peugah nyoe, hana peureulée peugah jih. Walaupun nyoe dalam bingkai Maulid Nabi, tapi bukan berarti tanyoe tuwoe kepada wasiet-wasiet nyang geukeubah lé Rasul. Nyoe nyang peureulée taingat, ikheun lé kubu, hai manusia, ana baitu wahda, hai teungku. Bék lé neupeugah bah maté, kamoe gata muda mantong, syarat maté kon tuha. Hai teungku, bék neupeugah bah maté, kamoe teungku sehat mantong, syarat maté bukan sakét. Dum ureuëng sakét di rumah sakét umum Sigli, nyang maté di gampông. Ya bukan? Nyan. Oh, bék lé, deungoe Quran. Nyan, ka. Nyoe nyang peureulée tapeuingat. Geujeuet keu Nabi kafa bil maut wa'izah, meumadalah maté nyoe sibagoe naseuhat bagi geutanyoe. Meumada maté nyoe sibagoe naseuhat bagi geutanyoe. Nyoe geuyue ingat sabe-sabe. Hana maté bayang jak bak ibu. Dubna ureuëng ingat tanyoe watée saát tanyoe ka hana lé. Hai mak, tika malaikat maut geujak cok pulang roh dalam tuboh. Nyang inan ilée phon tuboh tanyoe hana lé beumakna. Sabab nyan mandum pasti, barang pasti akan teujadi. Óh lheueh nyan, nyoe teugeujak malaikat maut geurintak roh lam tuboh, grak geurintak meutat-tat tuboh, mata teublek-blek. Tapi ka takbir. Keumudian, beudôh icok jeunazah tanyoe teumanoe. Alé teumanoe peukapan. Alé peukapan igulang, ipeuteubiet trok intang babah pintoe. Meunan trok intan bak pintoe, mulailah. Bahkan geupeugah geuyue peudong siat jeunazah. Meunan trok bak intan bak pintoe jeunazah geuyue peudong siat. Keupeue tujuan? Ternyata mi meutuah geuyue peudong jeunazah siat karena di sinan roh tanyoe akan talakée idin. Nyoe watée nyan keuh mi, roh tanyoe akan talakée idin bak ureuëng-ureuëng nyang tasayang. Ikheun lé roh tanyoe bak aneuk teuh. Takheun lé tanyoe, meunan teudong jeunazah, ladôm watée teudong jeunazah intan bak pintoe geupeureutek greuh padé, geucok bungong, geupeureutek bungong. Alheuh nyan, takheun lé tanyoe nyang ka jeuet keu jeunazah, roh tanyoe nyang kheun nyan. Aneuk meutuah, mak ka mak jak aneuk beuh. Aneuk meutuah, bék tuwoe keu lôn aneuk beuh. Aneuk, ayah keuh ka tuha nyoe. Kadang meunyoe hana lôn aneuk, hana phon geupajoh pih aneuk. Kayak saweue geujaga aneuk beuh. Aneuk meutuah, bék kayak peubah sidroe-droe lam uteuen kaya, kayak saweue geujaga aneuk. Meunan taharab nyoe. Nyoe lôn peugah nyoe keunyataan nyang akan tanyoe alami. Kaum muslimin yang dirahmati Allah. Lheueh nyan icok jeunazah tanyoe ipeuteubiet, ipeuduek inan di luwa. Takalon keu bak meunasah. Beudôh imum geuteukeubi. Allahu Akbar. Teukeubi imum. Watée geuseumbahyang jeunazah nyan, itinanlah roh geutanyoe taklid. Taklid itu. Pakon taklid? Karena watée takalon dalam saf seumbahyang, hana rôh aneuk teuma. Aneuk nyang taplah tuboh tapeulahé jih nyoe. Aneuk nyang tapeurayeuk ngon gaséh sayang. Tateundeuk droe teumangat droe jih, tapeususah droe teumangat seunang jih. Tapeujaga droe teumangat jeuet diéh deungon jih. Tapoh tuboh uroe malam. Tapoh keuseunangan, tapoh keuseunangan tanyoe di saat tanyoe kadang peureulée mantong taneuk meuseunang-seunang, tapi rela takot keuseunangan nyan ngat bahagia untuk aneuk meutuah nyan. Taharab-harab jeuet keu tungkat watée leumoh, taanggab jeuet keu panyöt watée seupôt miet. Kadang tapeuapui deungon jaroe dan ie mata, teuka meudoa bak Allah Taala, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi aneuk nyoe, ya Allah, beujeuet aneuk nyang saleh, nyang teuingat keu lôn, ya Allah." Teutapi mak meutuah, di saat tanyoe ka teupet mata nyang lagée nyan, kadang-kadang aneuk teuh sendiri miet trok até, trok até, duek intan sagoe rumoh keudroe, peue meudoa geutanyoe, pakri geutanyoe, mak neucipet mata, bak ya pakri geutanyoe miet. Dum manyét dikeue mata hana jiteupeue meudoa keu geutanyoe, pulom manyét ka itanom dalam tanoh, ka ingat keu geutanyoe. Hana ingat. Ureuëng nyoe hana patéh. Teungku, pane mungken aneuk tuwoe geuma teungku. Tanyoe bandum na ureuëng syik. Bandum tanyoe na ureuëng syik. Dan bahkan na di antara tanyoe ureuëng syik nyang ka geuwoe bak Allah. Maka cuba tareunung malam nyoe. Lôn tanyong bak droe walau hana payah neujaweueb lé. Neupeunyum-peunyum mantong keudroe. Dalam 3 minggu padub goe na pernah neujak jak saweue jirat mak ngon jirat ayah? Peue uroe nyang na pernah neujak neujak duek bak jirat mak ngon neujak meututoe mak? Peue haba droeneuh mak uroe nyoe mak? Na susah, na seunang. Kiban Allah geupeulaku dan geuteurimong droeneuh mak? Hana. Untông kadang ureuëng syik tanyoe di lam kubu geubaeu-baeu bak geutanyoe aneuk. Aneuk, jampang-jampang aneuk na watée nyan, aneuk, tiba-tiba aneuk sungguh that-that inoe aneuk. Aneuk meutuah, jampang-jampang na watée na raseuki aneuk, takirém aneuk saboh abu, deuk gata inong tua. Ka kirém aneuk ija trok sikét, aneuk sijuek that-that, aneuk. Tapi hana. Kadang geukuban tanoh blang keu geutanyoe, tacok tanoh blang nyan tamu'uh. Tapuwoe padé u rumoh, tatôb jeuet keu breueh, tatagun bu, tapajoh ngon keuluwarga. Ipajoh lé aneuk. Taab keudroe teuh, watée taab makanan nyan, blang nyang geukeubah lé ureuëng chik teuh nyan mim keuluwa. Teutab reuh bu nyang geukeubah blang lé ureuëng chik nyan pura nyang ka peureunah teuingat lam pikeran, geuteubayang dalam até, ya Allah. Ilôn mangat dapur kupajoh, ya Allah, pakri ureuëng chik lôn dalam bumbong kupajoh, ya Allah, pura teuingat. Hana. Nyoe nyang geukheun, nyang maté akan dilupakan dan terlupakan. Hana ureuëng ingat. Mana dah ingat, peue dah ingat lé aneuk. Nyan cai bu tanyoe Kanada, teuka laén, teuka teumpat, inan teuh. Ijak, ijak taweue. Iho, itu tiga ke, ma. Oh, ma. Ma. Tatu'ot geutanyoe, taoh sigoe kana, tatu'ot lé. Hai mak, nan turi ku mantong. Kuturi hana, ibah hana kuturi hana. Oh. Ma, nyoe pat. Hai mak. Bak u intan sagoe pageue keusoe neubi, ma. Nyang keu nyan nyang diingat nyan. Mari tareunung nyan. Nyoe keuh nyoe nyang ikheun lé kubu. Hana baitu wahdah, hana ngon. Teungku, ilôn na suami, ku teungku na linto-linto lôn seutia pasti geupeungalôn. Oh, piôh-piôh ni. Hana ilak kamoe agam nyan. Geutem droeneuh. Hana, untuk ladôm na meunan tawoe bak Allah, na takubah meuh 20 manyam lam mali. Rumoh balian tapeugöt mantong. Meuh nam 20 manyam. Ho kubah meuh? Keucil lagèe. Udah ridha laju nyan, ya Allah, ya Tuhanku. 20 manyam. Masya Allah. Karena yang lain kan. Rumoh-rumoh geutanyoe peugah, idih meuteumé pèng hana jipèk pangkai nyan. Kai dua jih. Beureukat pingan bu geutanyoe pajoh pingan nyan. Glah nyan meureukat tanyoe jadi. Gantoe tanyoe. Ladôm kadang na bajèe mak galom pernah meutatôk di baleue tacok mantong. Na bajèe baleue tacok, galom tateumeusok ka meuninggai deuh. Geuhôi lé lakoe di inong muda, inong muda mak bang ibuka mari, geucok bajèe nyan, geukheun bak inong muda, "Bunda, bunda, bunda geuhôi, bunda geuhôi." Idroe datang geuhôi bunda. Ha? Piu-piu dia. Ho tu. Ulôn linto tanyoe, lawét nyoe lôn kalon tumpang dua kai tu. Göt tumpông phôn sagai. Nyoe phôn, ya Allah, keu lewat nyoe honeymoon. Bulan madu. Abéh bulan madu ka bulan karu. Ya. Honeymoon. Bulan madu. Nyoe coba ban meukawen mak, mak jaroe lom jak ulèe. Jak padang gigi, jak bloe pisang goreng dua, mak, mak jaroe lom. Nyan di ureueng inong bak geudang-dang, kadang rhot peugidang kulét pisang pèng tumpok. Nyan ceuh ureueng meukat pisang beungèh geuh. Itunyok lé daripada kiban ka meukat. Ya, hai teungoh bulan madu, wajar lah. Aji nyoe kana aneuk miet peuet, na aneuk miet meulhèe. Nyang geujak lom dua-dua geupadang biji. Kadang ureueng inong roh geuthok silom manyang bacut, meutingklek sumpong-sumpong. Macam sumpong ka ureueng laén geutajok. Akhé inong geujak geutanyoe, "Sangak, sangak, sangak, sangak." Nyoe hai. Nyang pantang lé keudeh. Nyang di ureueng agam lé nyoe keukalon. Ente kadang-kadang nyang peunang sitong bak geutanggong kuah leumah, roh ôk sineuk. Beudôh lakoe bak geuteumok kuah leumah, geupike ureueng panyang that. Umpama kalon ka ôk, geuhôi ju inong geuh, ho teuh. Teuh. Nyang pat ôk. Bukon tajak lé siat. Beudôh geujak aju peue lé. Geutanyong laju ngon peue takue. Hai peungampue ka ngon geuluku. Seuôt lakoe. Nih, nyan geuluku, ngau lé aku. Oh, itu macam kedua tu mana ya? Aceh yang muda pula ni, bawa langkoi lah. Ya. Ayo, ureueng jameun ureueng jih, watèe geuduek sandé, kan boh lampu, bèk parabola likot bisa. Ya, mak kan? Tiep pengantin ureueng jih, kok bèk beulangong raya. Ya, syukur lôn lé Teungku Imum, hai nyang tuha, nyoe bèk sagai-sagai ka peulikot lakoe keuh beuh. Gèt Teungku. Nyang beudôh malam teuh, hana payah pakai bantai, meuda teuh beulamboi. Ya, teuh beulamboi. Phon paih teungoh. Angkeu dudoe pandai paih kong balek keunoe. Óh ban meubalek, timang beulamboi labah lakoe. Ilakoe rupanya malam nyan lumpoe geujak uroe raya, roh bajôh peukara. Meumoh tu. Krek, krek, krek. Di inong lumpoe geujak u saré dari ui sipéng. Ka timang. Cuma malam teukeujot ui inong pula teukeujot. Ubang kalon ka boh lakoe labah lakoe. Geulakée meu'ah meuraya. Lôn peumeu'ah dosa lôn. Hana lôn sengaja bangai. Mubacut hana lôn sengaja. Lôn peumeu'ah, lôn peumeu'ah. Oh, beutôi ya kau. Hana peue-peue. Ya Allah, ya Tuhan. Ada penyakit tak Tuhan tak ada lé. Kita nyoe-nyoe penyakit nyang uroe nyoe hai jing ada. Padahai geupeugah Nabi, peugah, padahai geupeugah Allah Taala, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna." Lôn pakaian ureueng inong, ureueng inong pakaian ureueng agam, ureueng agam pakaian bagi ureueng inong. Artinya saling melengkapi dalam rumah tangga. Tapi bukan mulut malam nyoe. Tujuan dijadikan Rasul sebagai teladan dalam kehidupan. Iba Rasulullah, teuka bak rumoh Siti Aisyah. Geutanyong lé Nabi, "Hal indakum syai'an ya Rasul, ya Aisyah?" Peue na Aisyah di rumoh? Geujaweueb lé Siti Aisyah, "Hana sapeue na ya Rasulullah." Oh, meunyoe hana sapeue na, bal inni shaim. Meunyoe meunan lôn bah kupuasa mantong. Hana sapeue na kupuasa Nabi. Artinya geuwoe-woe linto tanyoe, peue na? Hana sapeue na, nyan pasti ka peugah ulôn ma tu. Ya, jadi linto tanyoe. Hana pi nyang modern teumalo jadi sen. Hana peue-peue ka lé pri ureueng inong kaum peudah tu. Ban ilang masa bu kacok kanon hi nyang deh nyang tu. Ada meuji peugah haba kanon nyang hana peue jih pakai dalam tu. Ya, ha. Kadang-kadang cukup le ka modern meunan. Na nyang modern ureueng agam kuat teumali. Ubé oh beungèh kali teumali. Ya Allah, bang, bang, udah dia terbaik ni, bang. Terbaik ni, bang, tadi. Ah, dia teumali larang tadi. Ya, udah, ya. Lalu yang maya. Buat apa ni? Ini curi lu lo. Curi lu lo. Hai, jauh lu tanya Aceh sombong. Banyak yang sombong Aceh. Dan bom kon trok bak ureueng biasa, trok bak ureueng laén. Nyang malém bom ngon ilmu. Teuka bom ngon ilmu, jeulaih gobnyan nyang malém, laén nyang malém jroh. Nyang tem meurumpok ureueng malém laén, pandai nanti keumbali. Kadang mawang ni hana leupah. Jroh nyang hana leupah ni gobnyan jroh nyang awam ni. Na nyang teugabong ngon ileumèe. Nyang kaya teugabong ngon hareuta. Meudeuh gobnyan nyang paleng kaya po di gampông, laén mandum gasien. Nyang hana ileumèe, hana hareuta, kadang na jabatan, teugabong ngon jabatan. Meudeuh tantang diham peusiu-peusiu geuléh. Ya. Nyoe ban-ban kon lé keudeh, yue gohlom jeuet, oh pulan pulen nyoe jeuet lôn pulen tèh nyoe jeuet. Ah, hana lé. Ya. Maka tanyoe pulang musém nyoe, nyoe musém politik nyoe. Geutanyoe bèk kacau ureueng tuha. Nyoe keuh nyoe kon analisa Rasul nyoe, teuka meusaboh trok lé geulumbang geumbung lé jangka bicara lé tanyoe. Tadi keudroe-droe nyang peuke. Ya, nyang cok trok kok. Na uroe nyoe bak koran gara-gara lé presiden ka maté. Gob trok presiden tanyoe lé lam kubu. Oh, ilah ureueng. Bèk meunan cara seumiké tanyoe uroe nyoe. Tuhan, Tuhan, Tuhan. Iko hidup kan dia tinggai tanyoe bajèe meuseuring abi-abi sama-sama. Laén saboh dah. Bukan nyang bèk sampai keunan tanyoe seumiké. Nyang na jabatan, teutamu ngon jabatan. Nyang hana sapeue na, kadang jabatan hana, hareuta hana, malém pita. Teutamu, nyoe raja. Nyoe raja. Teutamu, nyan lé buet nyang peugah nyan, awai that tuha lôn muka. Beutôi deungon meunan? Buet nyang peugah nyan, awai that lôn baju pisang muka. Iya, iya. Kita harus. Nyoe, iya, lôn. Coba manok embong dia, dia. Ibu tapak manok, manok gampông, manok Aceh nyang saboh geureupoh wan dua. Hana reumpok baju rumpun ni, mulot terus teupeu. Cit lé cuma manok potong, manok Australia. Saboh geureupoh 12 ribèe. Nyoe udeh droe. Aléh jipue droe ngon ureueng Aceh. Ya. Nah, kita deungoe haba lé bak keudè kupi, deungoe, deungoe. Ngon lôn, aneuk kuyang pungo-pungo droe. Meunyoe that pungo lôn, jubèh bak pungo. Kadang-kadang deungoe. Nah, até teusimak bahasa tantang ka nyoe, dak padahai kon, até bi talo abéh duek pungo hana leubeh gob. Pungo leubeh gob nyan cit. Kadang-kadang pungo banyak gob keudeh, nyoe leubeh ketat, leubeh ketat, leubeh hana cit bak pungo. Nyoe hana pungo keudeh cit, leubeh ketat cit. Tahu dah deh. Nyoe biasa. Ijak reuloh tanyoe Aceh cit wak embong tu. Wak teukaboh di nanggroe reuloh geutanyoe Aceh. Dari jameun keu jameun, hanco ekonomi Sabang gara-gara teukaboh. Nyang Sabang watèe maju ceuengkeh nyan lawang, oh ya Allah, ureueng po lawang geubalot rukok ôn ngon péng nyoe. Lôn tuan tiep phon idéh Sabang Jadual. Nyan meunurot ceurita ureueng nyan geubalot bakong geupiep rukok ngon péng, nyan ban nyang tuho ba péng. Seungab lheueh. Nyang beudôh nilam. Lagèe nyan cit lom, teukaboh ureueng geutanyoe. Moneter watèe nyan pat laén jrai bak tanyoe Aceh maju. Ureueng binéh laôt, laôt udeueng induek sineuk-neuk watèe nyan lheueh na méuh, sineuk meurumpok bloe méuh meupeuet manyam limong manyam. Bahkan leubeh. Nyan bahkan di daerah kamoe keudeh Jimu, nyang binéh laôt nyan ureueng-ureueng nyang meulaôt, tanyong ngon neukob nyan padub jeulamé sineuk nyan. Nyan tujoh manyam, apa nyan na meuhai that ka sineuk udeueng droe sagai. Nyan ban teukaboh. Oh, watèe moneter, bloe moto saboh-saboh. Abéh moneter, ubloe blang, ubloe phat siblah blang. Lheueh nyan teukaboh lom watèe nyan tanyoe tapike di u meukuté ureueng meu'en pukon batèe. Ngon batèe, giok. Muan saboh Aceh meuyo-yo. Ngon saboh Aceh, ujong timu, ujong barat, sibok. Di ureueng watèe jak aneuk mata hana lé watèe muyueb mandum. Lam gantong na kèh saboh-saboh nyang ujong jih na teuntèe. Asai meurumpok batèe lôn. Ya, asai meurumpok batèe lôn. Mandum lagèe meunan, ingat keu batèe, tuwoe keu batèe jrat. Dan tanyoe padub yum siribèe teungoh teungku. Padahai maksud sijuta teungoh, tapi siribèe teungoh. Meudoa hana siribèe teungoh. Heh? Siribèe teungoh, meureutu. Nyang ban, inoe, teutatanyong padub yum sijuta. Itu jeuet lakèe lé ureueng, 2.000 teungoh jeuet. Kadang ijok hana soe pun lé uroe nyoe. Cit saboh. Óh lheueh nyan ban-ban nyoe, ban-ban na thon nyang ka likot. Lôn tuan ceuramah daerah Peureulak. Daerah Rantau Panyang Watèe Geude. Nyan sinan icok minyeuk hai mi meutuah ureueng simalam na itumong péng 2 miliar. Nyang ban kaya, ureueng na lubang minyeuk, itumè minyeuk kadang simalam trok 400 boh droe. Luar biasa leupah. Moto lam listèe ipeuék moto-moto mewah. Bahkan lôn watèe trok keudeh lôn duek lôn tiek rukok mil, ikheun lé awaknyan, "Teungku, kamoe inoe hana lagoe lé rukok mil, Teungku. Marlboro luwa kamoe piep." Nyang ban tudong baroesa. Nyoe ka tajak peugah beuti ka, tapi peulajaran tanyoe ureueng Aceh. Tudong uroe nyoe itu hanjeuet buka lé. Masya Allah. Alèh nyan ingat lôn tuan lôn. Daerah Tangsi. Na iteubiet su ureueng watèe nyan. Di kamoe Teungku meunyoe ka iteubiet, di kamoe inoe i Tangsi meunyoe ka itreun boh dien Tangsi, ka imuboh boh dien Tangsi, asèe grai. Meuthon-thon hana icok boh. Ban-ban nyoe barô iteubiet boh. Nyang ban teukabu ureueng geutanyoe Aceh. Maka kesombonganlah yang mendatangkan kehancuran. Hadirin yang berbahagia, peugah lé keumeupeugah nyoe hana meutuho peugah lé. Hah? Geutanyoe dalam kubu hana ngon. Oh, na lakoe teuma, lakoe teuh hanya teubatas sagai ék donya. Meunyoe teutrok lam kubu hana lé. Jeuet keu lakoe, jeuet keu lakoe gob, neupatéh, neupatéh. Ya, hana yum lé. Kemudian, di geutanyoe agam pih meunan cit. Eh? Meunan cit. Ya, meunan cit tanyoe hana ureueng peungon lé. Walaupun inoe cukup mesra, cukup hebat, lagèe lôn peugah tanyoe cit. Mesra that-that aju, sôk mesra ban-ban. Hanjeuet keududoe ka tan lé mesra. Hana mesra lé. Di ureueng agam beu buet droe. Lagèe nyan droe, meunyoe geuteumaleuek hana kira-kira, lagèe lôn peugah nyan nyoe. Jadi teumaleuek kadang, aju keudeh geuwék keunoe, geuwék keudeh, hayeue gak geujak bak keudè kupi ngon lôn, jak manyang ka abéh. Ha, peue jak mabéh ngon lôn, ka abéh sekali lé. Ya, uroe tu. Dan nyoe inong pih bèk lakèe-lakèe tali bak lakoe. Ladôm na ureueng inong udok-udok jih. Neucari aku, neucari aku. Bah, neucari, bah. Ha. Udah ada ureueng teumaleuek-teumaleuek kadang duek keudè piep-piep rukok-rukok malam itu tu je. Itu je. Itu je. Itu je. Nyang bak geuduek geumike keudroe, sira geupiep rukok, hana muphom ka meuramah keu ulèe. Nyang teuh geupiep rukok, sibak abéh. Nanti ka hai geupike lé geubeudôh geujak bak Teungku Imum, geuplueng keudeh rumoh Teungku Imum. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Buka pintoe Teungku Imum, geugalak, geupike peue ka tumpah lom. Buka pintoe lé. Neupuwoe lôn dulu. Neupuwoe lôn dulu. Peugah, keuneuk jaweueb. Tanyong dulu. Terus, ureueng inong lam dalem. Aduh, leubeh tinggai. Empat waktu tu, nak power dia. Pike lé. Bèk meukeuleuh. Hormati ureueng inong. Dan geutanyoe agam uroe nyoe, jagalah perasaan ureueng inong. Nyoe nyang le that-that teujadi uroe nyoe. Ureuëng peungupo hana peue urusan, teumalu hana peue urusan, karu lam rumoh tangga hana peue urusan. Nyang aneh, nyang karu nyan ureuëng that-that ladôm. Nyang karu pih gobnyan nyang mupake, pih gobnyan nyang ék meulasah, pih gobnyan nyang gantoe ayôn jak rumoh, pih gobnyan. Nah, ini dia. Nyoe keunoe nyang jeuet keu masalah nyoe. Ya, kembali kepada masalah. Hai mak, ikot lé kubu, ana baitu wahdah, lôn rumoh sidroe, hana ngon, na peureulée keu ngon? Na peureulée keu ngon? Meunyoe peureulée keu ngon, peuleulah geutanyoe tabaca Al-Qur'an. Peuleueh baca Qur'an. Peuleueh bieu tabaca Qur'an. Qur'an hudan linnas, petunjuk bagi geutanyoe manusia. Qur'an adalah pembeda antara yang hak dan yang batil. Qur'an adalah ubat. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa. Qur'an nyoe peutreun lé Allah sebagai obat. Teuma tanyoe uroe nyoe Qur'an hana jeuet lé ubat. Baik nyang ubat lahiriah ataupun ubat batini. Ubat batiniah. Watée sibok, watée sakét, kadang sakét, meunan cit kadang sakét tuboh, sakét até, baca Qur'an. Nyoe di teungoh beungéh keu gob baca Qur'an. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Maka cukup di perasaan. Teungoh sakét teuga teuga. Ureuëng nyang tanyoe ka meu'ah tabaca Qur'an di ureuëng leubeh-leubeh ureuëng agam. Gata jumok baca Qur'an. Nyang meunyoe Qur'an trok bak lowongan keureuja baca. Trok bak sagoe habéh. Umur 70 thon mantong baca, dibutuhkan tukang pangkas. Keupeue tukang pangkas umur 70 thon? Oh, tali. Ya. Ya, ya. Qur'an beuo tabaca. Qur'an paih jumok asai ka tabaca Qur'an ka sibeureueng tabaca. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yasin. والقرآن الحكيم. Alah, nam tadi Allah bèk that na baca ka. صدق الله العظيم. Hai, boleh. Tapi meunyoe bak TV tu dia mata. Nyoe bak TV tu ha, ba, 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 boleh. Deungoe lagu lo. Lagu, lagu pue, soe keuh nyang keumana, keumana, kan? Keumana, keumana, pue keumana, umur 70 thon. Ke sana. Nyoe ha. Nyoe Quran hana baca. Nyoe keuh nyoe nyang ka gadôh nyoe budaya tanyoe watèe buleuen puasa, beuet di meulasah jameun, ureueng tuha, aneuk muda, aneuk miet meusapat beuet di meulasah. Ureueng nyoe hana lé, ureueng tuha ka gadôh, aneuk muda hana lé, tinggai aneuk miet di meulasah. Pane ibeuet na ipeudeh, ipeuduek bak punggong pruet beutôi-beutôi. Dan peugah salah aneuk miet, pane salah aneuk miet, ureueng tuha ulah-ulah berarti. Hana generasi tanyoe nyang ka gadôh uroe nyoe di Aceh, hana nyan deh rata-rata teumpat uroe nyoe. Nyang na carông kiban meulagu di malam tu, poh laén meulagu. Kon jibeue. Tanyoe hana tapeugah lé generasi. Cit ureueng. Bahkan kadang-kadang di buleuen puasa jameun tinggai lôn. Buleuen puasa nyan aneuk miet sah sikok dah. Peunoh. Peunoh sah sikok. Nyan tinggai lé lôn. Nyan teuh seumayang tarawih. Na nyang bakhe-bakhe lam kawan watèe gob di rukuk nyan meunoe nyang peubuang. Ya, buru-buru lé dekat. Nyang keuneuk. Hah? Nah, macam nyang di dunia. Hana teudoa-doa pih, kadang-kadang ka luwa tuléh lé nyan éh meulasah. Tapi meusidroe mat jareueng keunong dua bak pagi. Jareueng keunong dua bak imeum, teuh ka gét, ka gét hék meu'en, ka gét hék ka ureueng seumayang. Geuhôi ka lheueh seumayang. Keunoe dah. Pajoh kueh, koh ka ureueng seumayang. Hana lé. Jak éh meulasa, jak meu'en meulasa, jak beuet meulasa, nyoe kon. Jak manoe meulasa. Nyoe peue meulasa? Meuka udeb meulasa, seumayang Maghrib meulasa, aktivitas antara meulasa, meulasa balek, meulasa balek, meulasa balek, hana usah macam-macam. Uroe nyoe kon lé, uroe nyoe diprang tanyoe rata sagoe aneuk muda, uroe nyoe memang permainan meulasa, tapi bak awai ganja. Sabu, nyoe meunyoe tanyoe ka trok. Ka trok uroe nyoe ata nyan narkoba bak generasi geutanyoe. Di mana aneuk-aneuk Aceh ka keunong narkoba, keunong ganja. Kiban ka neudroe aneuk SMP uroe nyoe ka keunong ganja, pasti mieu. Meunyoe aneuk teucak SMP ka mabök, nyoe watèe SMA leubeh lom mabök. Watèe SMA mabök, watèe nyak kuliah ka kon lé ka brat lom mabök. Tamat kuliah, jeuet keu keuchik, keuchik mabök. Jeuet keu camat, camat pungo. Jeuet keu bupati, bupati mumang. Jeuet keu gubernur, gubernur tahu. Ya. Jeuet keu teungku imum, teungku imum mabök. Teungku imum ka mabök, teungku imum. Sigohlom seumayang, saf, rapatkan barisan, jaga saf, sigohlom seumayang, baru bekong di bawah. Habéh hana lé meulasah pulo. Hana mustahil nyan. Hana mustahil. Karena nyoe nyang tahadapi lé tanyoe, nyoe generasi tanyoe, budaya tanyoe ka gadôh. Bak uroe nyoe teuka-teuka, aneuk miet ka dilée meulasah. Nyan teuh buleuen puasa, trok. Asai ka na aneuk miet, nyan ka trok pun teungku imum, bapak keuchik nyoe meu'ah-meu'ah. Ada jeuet bak tanyoe bèk na. Asai ka trok aneuk miet ka geubeudôh geujak geudong bak keuchik. Tumpang ié. Aneuk miet. Malam nyoe ka dua. Nah, ya. Aneuk miet kuot. Kuot. Nah. Nah. Nah, nah. Coba, jadi mak. Boleh. Di aneuk miet kuyuet, malam singoh geutanyong lé mak, "Ayah, ka jak, ka jak udeb umu lasah pupuk di rumoh?" "Hai, tajak mak meulasah." "Pakon?" "Malek mawöt meulasah." Hana lé generasi. Tinggai nyang tuha-tuha, nyang jak uroe nyoe meulasah nyang seumayang taraweh, nyan peureulèe aneuk miet ka co jameun nyan. Uroe nyoe ureueng nyan beutôi meulasah. Dan uroe nyoe di saat nyang dong imum gobnyan nyang tuha, nyang jeuet keu bileuen taraweh gobnyan nyang tuha. Tapi tanyoe uroe nyoe hana tasadari nyan generasi tanyoe hana mampu. Kadang-kadang ka beu-o watèe tajak taraweh, tadeungoe bileuen kan glak. Subhanak malikin ma'bud. Subhanak malikin maujud. Na mangat bit teuculok lé abah tu. Hana lé generasi, pakiban tukang peutimang agama nyoe, kiban agama nyoe singoh bila uroe nyoe generasi Islam hana bangkit. Maka mita ngon nyang akan menjadi pendamping geutanyoe di saat berada di alam barzakh adalah Al-Quran. Peuleueh baca Quran. Nyang beulazim-lazim baca Quran. Nyoe nyang pertama, seruan kubur. Deungoe mantong. Nah, nyang keudua, ikot lom lé kubu. Maka poh 12 aja. Ya. Ka. Pih jeuem teuk hai dah malam ni. Ha, 2 jeuem teuk pih jeuem. Naik droe keunoe bak dua lôn. Ka. Nyang keudua, ikot lom lé kubu. Ana baitu minat turab. Hai manusia, lôn rumoh dari tanoh. Na peureulèe keu kasô mak? Peureulèe. Ikot lagèe keu jameun kan? Masa lam donya mangat that taék, bantai beutindéh ngon seupré sutra, oh watèe kubu taéh, tanoh keu bintéh, ubông keu reunda. Hana taéh inoe lam donya. Oh, hana pang teumpat, hana pang. Lé watèe taéh ladôm éh teuh spring bed, hana spring bed, na katuk bed, hana katuk bed, na tika bed. Hana tika bed, ka keuh éh panyang jih. Su-uem meunan cit, peudeb AC hana AC, peudeb kipah angén hana kipah angén, peudeb kipah jaroe. Hana kipah jaroe, trok ôn buku peuet droe. Han cit leupie meunan, suet bajèe gob langsong leupie keudroe. Na ôk plueng, tapi di dalam ôk plueng. Na peureulèe keu kasoe mi? Peureulèe lôn peurunoe malam nyoe. Neuamai tapi. Nyoe ata amalan-amalan mandum tapeugah. Mudah-mudahan beujeuet neutueng manfaat malam nyoe. Hana rugoe payong pahé geulak. Ha, walaupun kadang-kadang peue geujak krak gobnyan, tapi nyoe amai lôn peugah. Kon lôn peugah haba keu gura-gura itu. Ya, amai. Benda amalan. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Nyoe keuh nyoe nyang jeuet keu kasoe bagi geutanyoe di saat berada di alam kubur. Nyan nyang jeuet keu kasoe ka mangat taéh. Kaum muslimin yang berbahagia, dengan berzikir. Geutanyoe ureueng ka beuo tameuzikir, ka beuo taingat keu Allah. Pajan teuingat keu Allah, di musibah, musibah Allah, tsunami Allah. Nyan watèe tsunami, pat ramé ureueng teuingat keu Allah. Lôn tuan watèe tsunami di Banda Aceh, lôn beuet di Lamatiek Darul Maarif Banda Aceh. Nyang watèe tsunami pruet, ureueng ka ingat, nyan padahai peuet baroe ureueng kiamat nyan, kiamat sughra nyan. Kiamat mini. Ka cangèk lagèe cangèk mini. Nyoe meunan cit kiamat mini ubit. Tapi ureueng ka ingat. Ini. Nyoe meunan lupa ngon ureueng, ureueng plueng, ureueng plueng, watèe ureueng plueng mandum lewat keu dayah. Idroe watèe gumpa nyan rhah na peumain. Ya, ikot lewat rot deungon, ilôn kon rot deungon, rot bak pulu ulôn treun. Nyang bayeue, itanyoe lewat nyoe hai, tunggu, tunggu, kutu, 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 rot bak pulu. Ha. Plueng udeh. Ada nyang udah ya duek tu deh, duek inan dikeue bak lapangan voli kamoe. Lewat ureueng, sira lewat. Gadang ingat ureueng. Sira plueng, ih. Sira hai pun nyang, ih. Na nyang aneh lewat pike watèe nyan tuan, ureueng hana sapeue dan tu. Ureueng inong tu. Alèh pun bukan kubur tu, wallahu a'lam. Pokok jih. Hei, tu apa gaya? Oh, pergi ke dayah tu. Udah, kanan na sidroe lam kawan ni pun kena sidroe nyang gak angin. Hai, nya, iya, sidroe-droe na, ya. Ata bijéh PK, ha. Dan lalu kata klub baru gabau daya. Ha, nyang tinggi-tinggi gabau daya. Peugah di mana na, saya kaya ke Teungku cit tinggi-tinggi. Wah, tinggi-tinggi, anu tinggi-tinggi, dia ada pula. Ah, nah, bobo pinggol lah, bobo. Iji meuleupah beunyan ngon nyoe. Lewat ureueng nyan, awak laén han keuneuk. Ye iji hôi. Bu, sudah ya. Dibalek keu duku, ih. Ya, boleh, bu, sudah ya. Itu bu, ih. Hai, fikir deh. Ilée bu mulai, ija anu teutrok bu, nyan itu nyoe. Ibu nyan baru, ah! Baru. Ya, ya. Baru empat hari. Ibadah ya jauh ija ini. Gak cinta ya. Hadirin yang berbahagia, Nyang ban saja ingat, geuyue peuingat tadi, tapi hana teuingat jinoe tuwoe, dan tuwoe, beuleuko tuwoe, bandum tuwoe tu. Keunan, kiamat, kiamat donya, hana soe, hana soe bandeng. Langét meupuséng bumoe meugisa, ladôm ka muman, ladôm ka mabök hai meuantok. Sabé keupala hai meuantok, sabé keupala donya nyoe, donya nyoe pampo. Bandum ka ruyang rayeuk, manusia sibok pike untông droe. Putôh hubungan lakoe ngon binoe, aduen ngon adoe gadôh seutia. Nyan artinya. Baru ingat keu Allah, Allah. Geumpa Allah. Ya, teuh geumpa baroe. Geumpa di Meureudu, geumpa di Aceh Teungoh. Tuan teuh geumpa nyan lam suboh nyan. Meunan geumpa pluek teukeujot buh luwa geuh. Lôn kheun bak biet-biet teubiet, teubiet luwa. Ya, ikheun lé mi, aneuk miet, aneuk miet gampang, peunteng droe lé beuseulamat. Hai mana gampang, gampang jadi jih. Ya, gampang tagapiet aneuk miet, mamai padahai tagapiet ubé droe gaki ureueng. Ka. Barô teuingat keu Allah nyang peureulèe peugah. Barô teuingat that ka geumpa Allah. Prudung geulanteue. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, betul. Tapi orang di saat aman, hana teuingat keu Allah. Bahkan lheueh seumbahyang geutanyoe agam kadang-kadang meunan lheueh Jumat di negeri biasa. Abéh lheueh seumbahyang Jumat meukarat-karat teubiet di Teungku Imum, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Makmum bak geulinyueng kon la ilaha illallah, la ilaha. Mawai-wai teubiet laju dari masjid, udeb honda, bum, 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 payah lé udeb lam peureudée pih. Peulikot-peulikot kalimat tauhid. Hai taduek lam rumoh Allah, susah teuh, taduek lam meuseujid, teuh. Apa-apa teuh alo alah teuh. Peureuseh tanyoe lagèe ureueng meukeumeueng, lagèe ureueng peue laju. Hai keunoe, hana keuteunangan dalam masjid. Meunyoe lam masjid hana lé keuteunangan, pasal tanyoe mita keuteunangan. Dengan mengingat Allah tidak lagi mendapatkan ketenangan, kedamaian, pasal tanyoe mita keuteunangan. Maka geuyue ingat Allah, beuzikir, nyoe nyang jeuet keu kasoe di saat tanyoe beurada di alam barzakh. Bèk meu'ah meureuté. Ladôm na cit teukaboh bak geumeureuté, deuh peuleumah bak gob. Ya, keunan ladôm. Ladôm masa ka geumeureuté ka teungeut tu. Keunan na, dengke peureuseh ulôn taék beuet, asai ka geujak beuet ka teungeut keu nyan. Meunan geuék beuet, meunan bak sagoe jih geuduek, ucok geugeudeh. Teuka peuriksa, teungeut mulai-mulai. Ladôm geupeugah bak gob, "Pane Teungku, alhamdulillah, beureukat Teungku, gata susah lôn Teungku, hai teungeut tagai-tagai Teungku. Tapi alhamdulillah, lawét nyoe, lawét lôn ék-ék beuet Teungku ka, ka teungeut." Na lé nyang model tu, "Ni alhamdulillah, beureukat Teungku, beureukat tak payah teungeut. Beureukat neukumon diwoe umrah, dipuwoe bak musabah sikrek, sugoe sikrek, Teungku, alhamdulillah, peulagak bak musabah." Lawét nyoe Teungku kan teuh hai teungeut lôn cok lé boh musabah nyan. Lôn meuratéb dua goe Teungku ka teungeut. Geupike geupeugah bak gob meuteumé droe geuhayeue geumeuratéb, padahai kan kai jiingat lé gob. Tuhan teungeut cit beureukat hana keuneuk ratéb, watèe keuneuk ratéb ka teungeut. Ya. Kan? Beu ingat keu Allah. Ingat keu Allah. Itu yang kedua. Yang keulhèe, keu lam kubu. Ana baitu zulmah, hai manusia, lôn rumoh seupôt. Lôn rumoh seupôt. Mita peuneurang, peudab tukang peubeungèh dalam kubu, peuleueh tahajud dan peuleueh meuseudeukah. Peuleueh tahajud beudôh teungoh malam. Tahajud. Ya. Lakée amphon dosa bak Allah. Ahli nyan meuseudeukah, nyoe nyang jeuet keu peue-peue. Ma geutanyoe uroe nyoe kan budaya kriet that brat ka. Jih teuh tajak bak meuseujid. Kadang-kadang teuh lewat celeng peureuseh lagée-lagée jak bak jalan tol. Ijak celeng, ijak bak jalan tol, bebas hambatan. Hana meuteun sapai. Ujong nyoe, ujong jih, teukeudi meuteun deuh tadeungoe su. Nyoe tik padum. Moi tu. Imor tu ujong seudeukah meudoa ureueng peunyang. Ya Allah, Tuhanku, neubi ya Allah, beumudah rezeki. Neubi ya Allah, beuseulamat iman. Neubi ya Allah, beupeungeut kubu. Pajan peue moto? Moto mulia dalam rumah. Teukeudi meureumpok nyan, ipupulang ngon ureueng laén. Nyoe, ha. Hai Teungku, meuseudeukah kau beu ikhlas, beutôi beu ikhlas, tapi beu ulang-ulang. Meunyoe harta 2000 tajok seudeukah 500, cocok, ikhlas. Nyoe harta ploh juta, ratusan juta, miliaran bahkan meuseudeukah 500. Meudoa lé Allah Teungku meutamong syeuruga. Kira macam syeuruga bukit pula. Oh. Ulah-ulah Teungku. Ikhlas bih sabe. Geutanyoe ka tapeugah ikhlas, ureueng nyoe ureueng ka aneh jih. Ladôm peugah droe ikhlas, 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 ikhlas. Tapi nyang model ikhlas. Cit nyan, ka aplikasikan dalam, tapi kan sesuai, bih sabe geupeugah. Lôn tuan ingat masa prang, watée di saat jeuet keu panglima prang Khalid bin Walid. Ya, watée Khalid bin Walid jeuet keu panglima prang, masa Saidina Abu Bakar jeuet keu khalifah. Beudôh muprang Khalid bin Walid. Muprang di gobnyan asai ka geumuprang lam keu idéh, geudong bak keu idéh. Ureueng dang ikeue nyan mita maté, mita syahid. Hana teubayang keu gisa lé. Di Khalid bin Walid ukeue keudéh geutanyoe memang geumita syahid. Ikhlas geudatang geumuprang. Keumudian wafeuet Saidina Abu Bakar, teungoh-teungoh prang wafeuet Abu Bakar. Gantolah khalifah Saidina Umar. Gantoe khalifah Saidina Umar. Watée Saidina Umar jeuet keu khalifah, geupeugah surat geumutasi. Ya, nyoe tulah geutanyoe uroe nyoe kan, pokoknya gantoe posisi. Ya, teungoh lam prang geukirém surat. Khalid bin Walid geupeutreun dari jabatan panglima prang, geucok pimpinan panglima prang keupada sahabat nyang laén. Nyang hana salah Abdullah ibnu Rawahah. Ya, joklah. Joklah kepemimpinan panglima prang bak gobnyan. Watée trok surat nyan, di Abdullah hana geujok langsong bak Khalid, karena mantong lam prang. Begitu selesai prang, baru geujok. Di Khalid bin Walid hana meususah geupi watée gantoe posisi. Ya, teuh hana jeuet lé kepala dinas, hana geupi. Karena memang merasa jabatan nyoe titipan Allah, titipan Allah. Ya. Alèh nyan teungoh muprang lom, Khalid bin Walid mita ukeue keudéh. Ukeue keudéh cit nyoe. Akan apa macam? Ditanyong lé sahabat nyang laén, "Hai Khalid, droeneuh barokon keuneuk muprang ukeue, droeneuh panglima, cocok. Karena memang droeneuh panglima, adak syahid droeneuh panglima, wajar. Ikeue droeneuh. Karena droeneuh panglima tertinggi, jenderal droeneuh. Uroe nyoe droeneuh ka lé panglima, tapi peue cit ukeue keudéh lom?" Ya, peue geujaweueb lé Khalid? "Hai, ilôn lôn muprang kon karena Umar. Ilôn lôn muprang kon karena Abu Bakar. Ilôn lôn jihad nyoe juga kon karena lôn panglima prang. Lôn jihad nyoe tok karena Allah, karena Allah nyan ikhlas." Nyoe peugah dekat ikhlas. Dan Teungku Imum ikhlas, lôn ikhlas pokok ibadat. Meunan hana pakai lé Teungku Imum, umat bah hana ibadat. Na ikhlas. Beurapa poh Jumat, ulôn tika lia azan geupeu-geupeu gleh meunasah. Ikhlas lé teungku. Meunan hana jeuet lé ka geuboh meunasah. Ya. Hai makna jih pok memang hana geujak lé. Cit hana geujak lé. Nyoe meunyoe nyang takalon uroe nyoe, ikhlas bukan hanya sekedar ucapan. Ya, ka. Beuleu-leu meuseudeukah, nyoe nyang akan menjadi penolong geutanyoe, penerang di saat berada di alam barzakh. As-sadaqatu fikakun minan nar. Sedekah itu dinding daripada apui neraka. Jeuet keu tukang theun apui neraka. Beuleu mak meuseudeukah. Bèk klik. Alèh nyan nyang selanjutnya, nyang keupeuet. Ikheun lom lé kubu, "Hai manusia, ana baitu aqrab." Lôn rumoh binatang berbisa, na peureulèe ngon beuleu amai bismillah. Nyan bismillah neupeulazim, kullu amrin dzi balin la yubda'u bi bismillah fahuwa aqta'. Setiap urusan, setiap perbuatan yang tidak diawali dengan bismillah, maka perbuatan tersebut terpotong keberkatan. Hana beureukat. Beuleu baca bismillah, jak u dang bismillah, jak sôk bajèe bismillah, tagun bu bismillah, jak u glé bismillah, jak u WC hana bismillah. Ya. Baca bismillah dalam kehidupan tanyoe, amalkan, insya Allah beureukat udép geutanyoe. Nyang keulima, nyang terakhir. Ikheun lom lé kubu, "Ana baitus su'ali Mungkar wa Nakir." Hai manusia, lôn rumoh peurtanyaan Mungkar Nakir. Na peureulèe jeuet seuôt mak? Na peureulèe jeuet seuôt? Peureulèe beuleu amal-amal keubajikan. Tapi bèk teubayang meunyoe tanyoe. Ladôm-ladôm teubayang seuôt, teugeutanyong lé malaikat sang-sang meungaca. Ya, nyan teujaweueb sang-sang teutrok lam kubu peureuseh geutrok bak rumoh cupo teuh. Ha, teutrok lam kubu ka trok teuh. Geujak malaikat, "Ka trok keuh?" "Ka," malaikat. "Pajan?" "Tanyoe bah," malaikat. "Gampông." "Gampông Cepa," malaikat. "Ah. Teupeu minyak?" "Na lam kumang nyan," malaikat. "Bukan dia." "Belum." Ka meunan. Ka meunan trok malaikat. Geupeugah dalam riwayat, malaikat geujak u kèe keu 70 manyak. Geumat tungkat, geupriek kubu geutanyoe, brak, geupriek kubu, blok geulong dalam. Langsong geuteumanyong, "Man rabbuka?" Toh Tuhan gata? Soe teuh? Soe teuh? Hinoe Allahu Rabbi. Oke, trok, oke, taruh busuk di kita. Hana deh, tapi ka hanya, itu watèe maté ka culok api, taboh lam kapan ke, bentuk watèe geutanyoe, telepon tak, apa kah? Hana sinyal ini. Jika di na sinyal, hana ureueng tak buka. Nyambat. Ka. Han teuma tajaweueb. Teuingat di jameun darurat militer, dia lôn peugah perbandingan. Jameun darurat militer, geutanyoe ho nyang tajak beuna KTP mirah putéh, ka ya? Ho nyang tajak beuna KTP mirah putéh. Nyan hanjeuet tinggai meusimalam. Meunyoe teukeudi tinggai, adak yak tu, payah bah. Nyoe teukeudi tinggai nyan 5 minit igoe teukai lagèe nyoe. Nyoe keunong gob di. 5 minit lagèe nyoe, 2 minit teuk teungoh diurôh surat pinah. Hai ka deungoe. Ya. Jadi, watèe darurat uroe jih, nyoe contoh lôn peugah. Banyak kontak senjata, gurudang, gurudung, gurudang, gurudung. Geutanyoe KTP na, dumpeue na, sajan trok bak SIM na. Meunan dia kontak senjata, SBP teuk malam-malam. Nyang na wét-wét teungoh malam, cit tanyoe sidroe. Ban meurumpok geutanyoe, itaju-ju, icari ju senjata, prak pruk, prak pruk, irôk senjata, nyang sidroe peuduek bak talak, sidroe peuduek bak pruet, sidroe peuduek bak roh. Langsong geutanyoe, "Mana KTP?" Tateupeue seuôt ini, Pak. Tateupeue seuôt. Hana, itu langsung meusigoe ngon ié aju murokok. Enggak ada, Pak. Atana dua watèe. Nyan ngon manusia, pulang ngon Allah tak, pulang ngon malaikat. Watèe geujak, "Man rabbuka?" Toh Tuhan gata? Hai Teungku, ma watèe maté kon geupeurunoe lé Teungku Imum? Nyang watèe meuninggai geupeuteuleukét lé Teungku Imum. Beutôi ya. Nyang meunan lheueh meuninggai geuduek bak jalan Teungku Imum, "Ya Abdullah ibni Abdillah, hai hamba Allah, aneuk daripada dua droe hamba Allah, nyang beuneuteupeu droe uroe nyoe ka maté, dan maté nyoe adalah benar. Singoh meurumpok ngon Allah itu juga hak, itu benar. Singoh geutanyoe geubangkét nyan juga benar. Nyan siat teuk akan trok bak droeneuh dua droe malaikat, malakani muwakkalani malaikat. Maka droen bèk teumakot, droen bèk teukeujot, nyan saban cit lagèe geutanyoe makhluk daripada segala makhluk Allah. Malaikat nyan geujak jak teumanyong bak droeneuh, neujaweueb lé droeneuh bilisanin fasihin wa i'tiqadin sahihin. Neujaweueb lé droeneuh deungon lisan nyang faseh, i'tiqad nyang sahih, "Allahu Rabbi, Allah Tuhan lôn, wa Muhammadun Nabi, Muhammad Nabi lôn." Di Teungku Imum bak geupeurunoe gob peue susah geuh, kadang teuh geudong gobnyan, gobnyan meukarat. Kon hana manfaat, tapi na, meunyoe memang masa udeb tanyoe hinoe lam donya taat, masa udeb tanyoe hinoe saleh, maka deungon diajarkan meutamaloe diingat teuh. Meunyoe hinoe lam donya paléh 14 boh mazhab. Paléh jeuet teuh. Ya. Nyoe meunyoe nyang boleh peugah. Bèk tapiké mangat tajaweueb. Karena yang menjawab itu amal saleh, amal kebajikan. Kiban ka neujaweueb Allahu Rabbi. Meunyoe uroe nyoe masa udeb lam donya tak hana tapeubuet peurintah Allah, taabaikan larangan Allah, nyang geupeurintah hana tapeubuet, nyang geularang keunan tatajok. Watèe geuhôi hana tadeungoe, inan meurasa geuhôi, "Hayya 'alas shalah." Hana deuh. Nyan tinggai beutôi-beutôi ureueng karab tinggai tu. Beutôi ureueng tuha tinggai. Imum ureueng tuha, makmum ureueng tuha. Watèe geuseumayang padahai hana teuingat pih dua geuh nyan. Nyan sidroe sira geujak geupupah-pupah lé brôk. Geupupah lé brôk lé. Geupupah lé brôk lé. Hana apa-apa. Nyang ban kurang. Ka geuh brat Tuhan. Padahai cit ramé ureueng gata. Peugah pengumuman bagi pengumuman. Ureueng nyoe ka nyoe tajak cok. Nyan nyang klo tu. Nyang klo tu. Klo. Tapi dia dengar. Ya. Baru ramé nyang salah. Kiban ramé jaweueb, "Allahu Rabbi," meunyoe uroe nyoe tapeulikot peurintah Allah. Kiban tateu'ot Muhammadun Nabi, meunyoe uroe nyoe tanyoe hana beutôi taingkari sunnah Nabi. Sunnah Nabi tapeulikot, bahkan peue nyang geukeubah Nabi hana tapatéh. Na uroe nyoe ureueng benci keupada Maulid Nabi. Cinta tanyoe hanya sebagai cinta tapeugah-peugah mantong, bukan cinta untuk mengamalkan apa yang ditinggalkan oleh Rasul. Nyoe dumnoe ubé raya gampông, dumnoe tapeugah Maulid untuk taneuk lahé cinta keu Nabi, dumnoe ureueng. Kita peugah ada kamu cinta keu Nabi, nyoe peureulèe syafaat Nabi. Hana. Cinta tanyoe cinta ulèe. Cinta tanyoe ulèe hanya sekedar bak babah mantong peugah cinta keu Rasul. Di Nabi ka rindu keu geutanyoe mi. Bak geuduek-duek geukheun bak sahabat, "Ana musytaqi ila ikhwani," lôn rindu keupada saudara lôn. Geutanyoe saudara. Lôn rindu lôn keu saudara lôn, geukheun Nabi. Geujaweueb lé sahabat, "Bukankah kamoe saudara droen, ya Rasul?" "La, bal antum ashabi, gata sahabat lôn. Gata sahabat lôn." Geutanyong lé sahabat, "Nyang toh cit saudara droen, man hum ya Rasulullah? Allazi lam yarauni wa yu'minu bi, mereka yang tidak pernah melihatku dan mereka beriman kepadaku. Awaknyan han takalon lôn, tapi rindu keu lôn, dimeuiman keu lôn. Senantiasa geutanyoe punya kerinduan besar terhadap Rasul. Nyoe keuh nyoe, geuklik Rasulullah hawa geuneuk meurumpok geutanyoe. Tapike tanyoe mulod peumada ngon saksi manok si iték lagèe peugah lagu tanyoe. Manok na iték na neupeue na. Oh, nyan. Tapi rindu ini mengamalkan sunnah-sunnah yang ditinggalkan Rasul. Menjadikan Rasul sebagai teladan dalam kehidupan. Rasul tapeugah keu contoh dalam udép, dah contoh nyang peureulèe tateladani geutanyoe. Laqad kana fi Rasulillahi uswatun hasanah, sungguh ada pada Rasul itu teladan yang sempurna. Peu kheueh tanyoe peumimpin, peu kheueh tanyoe peumimpin rumoh tangga, peu kheueh geutanyoe ureueng inong. Mandum jeuet tacok contoh dalam sikap dan kepribadian Rasul. Nyan nyang peureulèe. Bukan hana peue, tanyoe lagèe salah saja lôn peugah dari bunoe awai kon, salah pengertian pada persoalan dakwah. Seakan-akan dakwah nyoe ajang hiburan. Kon tempat untuk tapeurunoe, tempat untuk takeunong Rasul. Tapike untuk peula-peula lé molo. Kon, nyoe ibadah. Man hadara maulidin Nabi wa azama qadrahu faqad faza bil iman. Soe mantong hadir jijak bak teumpat peurayeuk uroe lahé Nabi, wa azama qadrahu, dipeurayeuk ubena keumampuan. Tapeurayeuk uroe lahé Nabi deungon na ubena kadar keumampuan, mampu takhanduri, takhanduri. Malam nyoe mampu untuk geutanyoe tapeuleumah cinta keu Rasul, tamudu-udu, takeunang-keunang Rasulullah dalam segala aspek kehidupan. Ubena keumampuan teukagunakan. Rasul na peureunah geuduek kadang jra keu Rasulullah kiban teugeubah agama. Itakan leungon aneuk batèe meudarah gaki nyang mulia. Watèe nyan geuklik Rasulullah, geuklik para sahabat, geuklik malaikat. Tapi geukheun lé Rasulullah watèe geujak malaikat, "Ya Muhammad, bah lôn cok gunong nyoe lôn tiek keudeh ateueh awaknyan." Bèk. Lôn kon meunan geuutus lé Allah, ya Jibril. Lôn geuutus untuk membawa rahmat bagi sekalian alam. Geuklik Rasulullah. Meudarah gaki nyang mulia, tapi doa nyang geumeulakèe keu geutanyoe umat. Geuklik Rasulullah teuh geukalon agama geutanyoe uroe nyoe. Hana peureumon-peureumon lé tanyoe keu agama, cuek that geutanyoe uroe nyoe keu agama. Nyang muda cuek, nyang tuha cuek, hana pako-pako. Cit na. Maka nyoe keuh nyoe program Sirul Muhtadin nyoe. Taajak ureueng untuk tapeugoe keulayi ureueng Aceh nyang ka teungeut uroe nyoe. Hana pako-pako lé. Bèk lé tapeugah jiôh mayat seumayang aneuk uroe nyoe hana tatu'oh peurunoe lé. Meuquran kadang-kadang hanjeuet tabaca. Umu 70, 60 peugah droe Islam, tapi Quran hanjeuet baca. Bèk peugah hana, calon anggota DPR uroe nyoe hanjeuet baca Quran. Nyan nyang deuh, hana tiyai balot-balot. Nyan tokoh masyarakat nyan. Artinya ureueng Aceh, ureueng tokoh ureueng Aceh, na nyang hanjeuet baca Quran. Lôn ngon mata ulèe lôn kalon. Peujabat tanyoe, alif lam ra kon alif lam ra baca. A la ra. Nyang ban ka uroe nyoe mi. Tanyoe gagal, generasi nyang gagal bukon tapeutrok agama nyoe keu aneuk cucoe geutanyoe. Jeuet tapeugah uroe nyoe, lôn Islam, nèk ku Islam, ma ku Islam, indatu ku Islam. Pokok jeuet keu singoh aneuk cucoe tanyoe teutap Islam. Karena tanyoe uroe nyoe tameuanti-anti ngon agama droe, hana tameurumoh-rumoh. Ya, betul. Maka nyoe program Sirul Muhtadin pakat lé ureueng beuet, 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 beuet. Di mana na teumpat nyan pakat beuet mengantisipasi aliran sesat. Macam ka trok aliran uroe nyoe, tapeubeuet sisat nyang hana aliran. Maka tapeukatlah meusaho geutanyoe, meusaho teuh. Nyoe jadi peugah kamoe ureueng meunasah. Capa. Kamoe ureueng meunasah. Capa, kok cinta keu Nabi. Nyan, Nabi cinta keu Nabi. Ya, bukan. Nyoe kan dia peugah ureueng Nasrani cepat, tapi ureueng mukmin. Nyang geubela lé Rasulullah, nyang geubeudôh-beudôh dong geubela lé Nabi. Geuhôi sabe-sabe dalam kehidupan geuh, "Ummati, ya ummati, umat lôn, umat lôn." Siapa tanyoe lagèe meunoe? Kan kamoe meupeugah saboh rabitah uroe nyoe sidroe mubtadi. Di saat na keugiatan agama peunoh mandum. Tapeuleumah nyoe ukhuwah Islamiyah. Maka nyoe keu nyoe. Ilôn kon masalah di ureueng, ka hana urusan ilôn di hana. Saweuek lôn jak, sering lôn jak bak teumpat nyang ramé. Puluhan ribu jamaah. Tapi kon nyoe masalah, lôn peugah gambaran kondisi Islam uroe nyoe. Nyang geupeugah lé Rasulullah nyang bunoe lôn kheun dalam hadis nyan, "An tada'a alaikumul umamu kama tada'a akalatu ala qas'atiha." Ya. "Walakinnakum ghusa'un ka ghusa'is sail." Gata lagèe kuboh lam ié. Tanyoe sebe uroe nyoe. Agama tanyoe kritis uroe nyoe. Nyoe mah buah nyang peureulèe tapike. Peugah cit meunasah beuraya-raya, tapi ureueng jak na. Bèk raya tapeugah meunasah, pageue nyoe. Na peunoh meunasah. Piôh-piôh geuh lé. Peunoh ngon tamè. Nyoe nyang peureulèe nyoe, masjid. Jumat meunan cit. Hana sesuai kadang nyoe buleuen puasa baru peunoh. Nyoe malam phon hana padum lé. Kheun Pak Geuchik nyoe kuimum peugah proposal tapeuraya Allah. Ya, malam phon. Malam keu-20 kheun Pak Geuchik, ho ka proposal nyang kuimum, mandum na, bèk jôk lé. Peugah proposal laén tapeubuet beulangkah. Hana uleueng. Hadirin yang dirahmati Allah, mari tameusayang-sayang keu generasi, takeubah agama nyoe keu aneuk cucoe. Keubah keu aneuk cucoe, hai nyak, nyoe agama nyoe peutimang aneuk, nyoe inoe aneuk, beudôh aneuk jak u dayah aneuk, jak u Seulimum aneuk, jak keudéh u Samalanga aneuk, jak u Dagong aneuk. Idéh aneuk ka peutimang aneuk agama Allah aneuk, beumaté keu bèk kawoe aneuk inan lam dayah aneuk, ka peutheun aneuk agama nyoe aneuk. Soe nyang wasiet meunan bak aneuk? Kaum muslimin yang dirahmati Allah. Uroe nyoe tanyoe agama dikritik that-that. Geuklik Rasulullah teuka lam ukhuwah geutanyoe Islamiyah. Maka ingatlah, kiban ka lheueh jaweueb, Muhammadun Nabi, Nabi Muhammad nyan Nabi lôn, meunyoe uroe nyoe tapeulikot peue nyang ka geupeugah lé Nabi dan peue nyang ka geupeugah lé Rasul. Kiban ka lheueh jaweueb watèe geutanyong, "Toh imum gata?" "Wa man imamuka?" "Toh imum gata?" Kiban ka lheueh jaweueb, "Al-Qur'an imami." Faseh lisan teuh untuk tajaweueb Qur'an nyan imum lôn, sementara hantom pernah tabuka pih. Hantom pernah tabaca pih. Ini ke lé. Hantom tabaca pih. Ngeucit punyueng-punyueng lam até droe, bèk jak lôn buka punyueng-punyueng lam até droe. Sibuleuen padub goe na pernah buka Quran, baca Quran. Punyueng lam até bacut. Nyoe Quran nyoe mukjizat nyang geupeutreun lé Rasul, nyang geupeutreun lé Allah meulalui Rasul. Nyoe geujak ba lé Rasul. Hudan linnas, petunjuk bagi manusia, nyoe undang-undang tanyoe mukmin, undang-undang tanyoe Islam, sementara undang-undang nyan hana muphom tanyoe. Han pandai peurintah. Peurintah ilmu aneuk teupadub droe jeuet baca Quran, inong teukiban baca Quran, lakoe teukiban baca Quran, jeuet peurintah. Ya Allah. Ya. Ilôn na pernah lôn teh. Bahkan ilôn uroe nyoe tiep uroe Jumat lôn seumeubeuet Quran sideh paléng bak teumpat lôn han peuté neujak sideh. Umu 60 thon, 70 thon, na nyang ikrah keubeue. Nyoe keujadian uroe nyoe kaum muslimin. Quran nyang jeuet tabaca kiban seudeh tika. Kok ramé ureueng jeuet baca Quran di Aceh. Teupeugah tu, "Oh, kamoe ureueng Aceh, teungku, ureueng leubeh, keuturonan aulia, bansa syuhada, keuturonan para ulama, kamoe." Kuh, dan program Mekah, teungku. Jamu! Oh, jamu! Nyoe keuneuk peugah-peugah droe Aceh, jamu harôh tu. Meunyoe bak peuet tanyoe hanjeuet, meunyoe MTQ gob juara. Nyoe na kalak. Nanggroe gob nyang juara. Masya Allah, hadirin yang dirahmati Allah. Geutanyoe peue juara? Juara meunang narkoba. Kaum muslimin yang berbahagia, kiban taneuk jaweueb Muhammadun Nabi, peugöt Al-Quran Imami, meunyoe uroe nyoe hana pernah tabuka Quran. Kiban taneuk jaweueb Ka'bah kiblati, meunyoe uroe nyoe hana pernah menghadap Ka'bah. Kiban taneuk jaweueb, syedara lôn mukmin inong mukmin agam, meunyoe uroe nyoe geutanyoe gadoh tameugalém-galém sesama syedara, hana pernah tabi makanan keu ureueng nyang bi, hana pernah tapeutroe keu ureueng nyang bi, hana pernah tabi pakaian keu ureueng nyang teulhon, hana pernah tapeuseunang ureueng nyang susah, hana pernah tabi keubahgiaan keupada ureueng nyang beuseudeh. Pakri taneuk jaweueb bahwa syedara lôn mukmin inong mukmin agam, meunyoe uroe nyoe gadoh tameuyuh saléng keudroe-droe, gadoh tameupake saléng keudroe-droe, kadang gara-gara masalah nyang beuôk tanyoe tameupake. Bahkan meuzalimi sesama mukmin, hanjeuet tajaweueb syedara lôn mukmin inong mukmin agam. Maka mari binalah persatuan dengan momentum Maulid. Bangkitkan rasa cinta kepada Rasul, bangkitkan rasa cinta kepada agama, untuk supaya agama nyoe jeuet tawaréh keu generasi selanjutnya, jeuet takeubah agama nyoe keu aneuk cucoe teuh. Mudah-mudahan peue nyang geutanyoe keureujakan malam nyoe beujeuet keu amal nyang saleh bagi geutanyoe kelak singoh di Yaumil Mahsyar. Amin ya rabbal alamin. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakée meu'ah. Teurimong geunaséh ateueh sigala peurhatian. Mohon maaf ateueh sigala keukurangan. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, mari kita doa beujeuet. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يسر لنا شفاعة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يسر لنا شفاعة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يسر لنا شفاعة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا رب مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Nah, mari sama-sama kita selawat. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صل عليه وسلم. Tapi ini.